Ureuëng peugah Samudra Pasé tu. Nan teumpat Muhammad nyoe asal daripada nèk geuh. Nama neneknya, nèk gobnyan Muhammad Amin. Muhammad, Muhammad tu, ya. Adik daripada nèk gobnyan bernama Teungku Muhammad Saman, kan? Beu mantong, nyoe beu mantong ureuëng chik lôn. Bèk ya na, han gadôh, maulid tetap maulid, hati teusambung lom. Karena berkaitan Aceh nyoe dengan sejarah Rasulullah itu berkaitan. Nyang pat di lôn tanyong lé bacut ni, bèk jiôh that jak. Phon that berkembang Aceh, Islam di Aceh itu di mana? Mungkin bèk bagi ureuëng meninggai di buka abang. Pat? Samudra Pasé kan? Mandum ureuëng peugah Samudra Pasé tu. Nan teumpat berkembang phon di Jeumpa deungon dua. Jeumpa. Mam pakon Teungku nyang meusyeuhu di Rantau Panyang Peureulak, di apa ikheun nyan Kerajaan Nurul A'la, karena Peureulak dengan Pasé nyan saboh jameun, maka nyang meugah pun Samudra Pasai. Ureuëng chik lôn, phon that Islam di Aceh Jeumpa. Tapi tidak berkembang. Han berkembang, aneuk daripada Raja Jeumpa geutempatkan empat titik menjadi imam besar paténg bagi bumoe Aceh. Nyoe keuh nyoe eunteuk meumakna sukée 300. Peuet boh imum nyang gok-gok donya, inilah putra daripada Raja Jeumpa, ureuëng chik meutuah nyang berbahagia. Dan ureuëng chik lôn nyang meutuah, Aceh nyoe payah takeunang kembali. Kita bukan setakat yaitu berbicara tentang perjuangan. Kon masalah perjuangan, tapi mempunyai keturunan raja Aceh. Makanya tanyoe mandum peureulée jeuet keu raja. Bèk-bèk keuneuk masih, sinyoe hawa keu raja, sideh hawa keu raja, meurupah raja, payah poh raja, keulibu poh meukeurô-keurô. Tetapi lagée nyoe keujadian nyoe. Makanya meunyoe tatupat sejarah nyoe bacut-bacut, kita keluar. Jangan saling menuduh, menuding dan lain sebagainya. Marilah buat pemersatu, beubersatu kembali rakyat nyoe meutuah. Nyoe harapan geutanyoe. Tapeugah wali bukan siapa-siapa, Hasan Tiro nyan Teungku, beu mantong, beu mantong lôn ceukeut mi. Hana lôn peugah secara panjang, poin-poinnya saja ya. Neuturi Cut Nyak Dien? Ya, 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 nyan hana salah. Tapi nyang bak gamba nyan kon gamba, itu lukisan. Itu lukisan yang berbentuk penghinaan kepada rakyat Aceh. Kiban cara Cut Nyak Dien hana geupakée jilbab. Sampai ka idrop lé Belanda ngon wab cuak Teungku, idrop gobnyan, mantong jilbab nyan teutôp bak saboh muka geuh Teungku meutuah. Pakon sampai buta Cut Nyak Dien Teungku? Pakon sampai geumeulakée bak Allah. Nyan dum teuguh iman maté geupeuteut. Meunyoe bit hai taparoh Belanda itamong lam kafé, ya Allah neubi beubuta mata bèk kureumpok kalon kafé nyan. Nyan dum benci kepada kafé Cut Nyak Dien. Soe suami Cut Nyak Dien, Umi? Suami Cut Nyak Dien kan lakoe droeneuh kutanyong. Lakoe Cut Nyak Dien tu? Mandum rab meusaboh Aceh, teuh-teuh mandum Teungku Uma. Mangkon, meunoe kisah nyang seubeuna. Lakoe pertama Teungku Ibrahim, ureuëng Lamnga Aceh Besar. Lakoe pertama. Di tahun 1877, gugur gobnyan. Gugur keunong serangan daripada Belanda. Óh lheueh nyan di tahun 1878, geulet Belanda Teungku. Cut Nyak Dien geumeusumpah, geutueng bila nyan. Hana yö, geudong droe geuh sebagai panglima prang. Watée nyan, kem, yaitu tentara lewat Teungku Uma, kem Kutaraja. Cut Nyak Dien Geumpang pegang kuasa, Cut Mutia Aceh Utara. Tapi punya hubungan lewat gunong tu. Na hubungan nyoe. Geuteupeue informasi lé Cut Nyak Dien bahwa di pesisir pantai Meulaboh itamong agresi Belanda, geupeucrok meutuah lé Cut Nyak Dien. Teungku Uma bèk geuteupeue. Plueng Teungku Uma keudeh rot. Trok keudeh, awai trok Teungku Uma. Geupeucrok lé Teungku Uma, iplueng Belanda lom Teungku. Mulak balek itamong keunoe Teungku meutuah. Paih troh Cut Nyak Dien. Geutanyong ju lé Teungku Uma, "Po Cut, Teungku Ibrahim ho?" "Teungku Ibrahim ka geuwoe bak Allah, Cut Bang." "Pakon jeuet geuhôi Cut Bang?" "Karena Teungku Uma keu Cut Nyak Dien adék seupupu nyan, kon gob. Adék seupupu, aneuk pak wa geuh. Maka wajar Teungku Uma khawatir adék seupupu geuh." Geutanyong, "Ho, ho Teungku Ibrahim?" "Ka geuwoe bak Allah, Cut Bang." Innalillah. Geuduek hinan Teungku di pesisir pantai Meulaboh, geubaca samadiyah keupada Teungku Ibrahim di Lamnga. Seuleusai nyan, geutanyong lé Teungku Uma, "Po Cut, tameukawen ngon lôn jih?" "Han." "Pakon Po Cut? Peue na masalah?" "Hana masalah, Cut Bang. Tapi lôn ka meusumpah bak Allah, teutap lôn dongkong sebagai panglima perang Aceh untuk lôn basmi ubena kafé nyang tamong u Aceh. Kheun lé Teungku Uma, kon hana kaitan nyan, hana kaitan ai jam meukawen ngon talét kafé kon bisa terus berlanjut. Geukheun lé Cut Nyak Dhien, "Cut Bang, meunyoe lôn meunikah ngon droeneuh, lôn jeuet keu peurumoh droeneuh. Meunyoe neupeurintah lôn neuyue duek i rumoh, lôn hanjeuet kulawan droeneuh." Nyoe meunoe karakter inong Aceh jameun. Bék raya su ngon lakoe, 2000 na meutamah péng jajan, ka kreueh su nyoe ngon agam. Nyoe maksud jih lôn peugah karakter inong Aceh, ya. Geukheun lé Teungku Uma, "Po Cut, uroe nyoe tameunikah, singoh tamuprang. Uroe nyoe tameunikah, singoh tamuprang." Teungku Uma bukan nafsu. Gobnyan dua boh ka ureueng inong. Keu Cut Nyak Dhien peurumoh keu lhée. Keupeue cit geumeukawen ngon Cut Nyak Dhien, geulantoe geujaga adék seupupu geuh nyan. Maka jadeh geumeunikah bak thon 1880. Geumeunikah dua gurun silôn. Lheueh geumeunikah, geukheun lé Teungku Uma, "Po Cut, singoh gata tapimpin pasukan inong balée. Lôn tuan pimpin pasukan agam." Walau deklarasi Aceh Merdeka di tahun 1976, bukan berarti kalimat tersebut kalimat 1976, tapi dibawa kembali daripada kalimat 1880 Teungku meutuah, bak thon nyan ka iteubiet kalimat agam dan inong balée. Ka, lheueh meukawen dua geuh, nyoe hana lôn peugah cerita perjalanan dalam perjuangan ya. Lôn peugah mantong poin-poin. Teungku Uma lheueh geumeukawen ngon Cut Nyak Dhien, lahé aneuk miet saboh nyang bernama Cut Gambang. Aneuk inong. Bak umu Cut Gambang 22 thon, geukheun lé Teungku Uma, "Nyak, padum ka umu gata, Nyak?" "Ayah, lôn gohlom siap meurumoh tangga." Neukhém Teungku Uma, "Hai Nyak, kon beurati lôn tanyong umu lôn yuem gata meunikah. Lôn Nyak, dak abéh umu lôn." Ini pernyataan terakhir nyoe. Tapi kan hana geuteupeue deungoe. Nyoe pernyataan terakhir Teungku Uma. Cut Nyak Dhien idéh geuduek. Geutanyong bak aneuk dara geuh, "Hai Nyak, lôn kon kuyue meukawen gata. Lôn hawa keuneuk kalon darah lôn meujampu ngon darah ma keuh, jeuet kah? Keuneuk kalon gata nyoe neuk dua eu. Taikot karakter ma teuh, ureueng nyang benci keupada kafé nyang meucuca lam bumoe Aceh. Nyoe beujeuet gata keu geulantoe ma teuh singoh, ureueng nyang teuguh mempertahankan bumi Serambi Mekah." Nyang kheun lé Teungku Uma. Geukheun lé Teungku Uma, "Lôn kalon dalam pasukan lôn na sidroe aneuk muda. Aneuk muda nyan meuteungku, tari wajah dan sopan." Geujok lé Cut Nyak Dhien. "Soe nyang neumaksud nyan Cut Bang?" "Teungku Mayeddin, ya." "Hana lôn tusoe nan hai, Cut Nyak, sang nyoe nyang gata peugah nyan Teungku Mayeddin. Lôn kalon watée kamoe teubiet jak muprang, i teungku nyan sabe geukeureuléng ateueh aneuk tanyoe. Tapi Cut Gambang nunggu, malée, ikeue ayah, han geujeuet peugah. Kon beda ngon aneuk dara lawét nyoe nunggu. Beda. Beuklam ka iteumé lom 11 droe pesta miras di Aceh. Luar biasa. Mubuet laju rakan tuah eu. Ha? Nyang masalah agam pih uroe nyoe, bék tileuho-leuho that lah. Jagalah karakter Aceh. Bék meunan. Teuh-teuh kai seumanoe-seumanoe ngon bajée daster nyan teungku nyan. Kon biet Aceh nyan. Beuneupatéh keudroe ku. Meunyoe biet Aceh malée rayeuk teungku. Geutanyong lé Teungku Uma. Aneuk muda nyan sabe keureuléng ateueh gata. Cut Gambang uyueb geukheun lé Cut Nyak Dhien, "Cut Bang, Teungku Mahyet nyan keuturonan ureueng gét." "Oh, alhamdulillah. Lôn galak keu peumuda nyan." "Oh, na lagée bahasa." Singoh beungoh lheueh seumayang suboh teungku geubeurangkat. Rupa jih cuak diatur strategi teungku, ipeubloe, ipeubloe droe keu cuak Belanda teungku meutuah. Di teupat Teungku Uma, Belanda hana ituri Teungku Uma. Hana ituri, ipeugah lé cuak jikeker kunong toe binéh jantong nyoe, syahid Teungku Uma singoh beungoh. Peusan terakhir galak keu Teungku Mayeddin. Singkat kisah, jadeh geupeunikahlah lé Cut Nyak Dhien, yaitu Cut Gambang deungon Teungku Mayeddin. Teungku Mayeddin teupo aneuk teungku, aneuk Teungku Muhammad Amin. Teungku Syik di Tiro. Teungku Syik di Tiro, aneuk geuh nyan Teungku Mayeddin Tiro. Geumeukawen dua geuh, lahé aneuk miet teungku. Aneuk Teungku Uma ngon aneuk Teungku Syik di Tiro, meukawen dua geuh, lahé aneuk peuet droe. Salah sidroe Cut Bunda Fatimah, itulah ibunda kandung dari Teungku Hasan Muhammad di Tiro. Allahummaghfir lahu. Kiban taneuk peugah wali bukan siapa-siapa di Aceh. Maka pengaruh gobnyan besar tu. Ingin mewujudkan kembali bagaimana kedaulatan Aceh tempo dulu. Tapi apa yang terjadi tu? Lheueh adanya perdamaian, diobok-oboklah Aceh lewat perdamaian. Peue nyang geutanyoe rasakan? Tapi alhamdulillah, ureuëng syiek bak meutuah nyang berbahagia, watée takalon bak adat, hana treb lé iwoe daulat Aceh tu. Beuneupatéh hana treb lé jiwoe daulat Aceh. Barosa Pak Prabowo geujak keudeh Teungku, meurumpok ngon perwakilan Belanda. Meurumpok ngon perwakilan Belanda, ipulang artefak, artefak yang menyangkut dengan kepulauan. Pulau apa? Pulau Jawa. Lôn yakin, Teungku. Yakin lôn na ipulang atra Aceh, tapi kenapa tidak pernah disebut? Hai, kuteumike lé Teungku. Kutelepon keudeh Jakarta. Kutanyong bak Bapak Prabowo, peue na ipulang atra Aceh lé Belanda ceurapée, ya? Geupeugah lé Pak Prabowo, "Mi, nyoe neupeursiapkan diri, ya. Jak peugah haba pungo hana watée lôn. Nyang peureulée mantong lôn sampaikan bak droeneuh." Peugah lé Pak Prabowo, na ipulang barosa lé Belanda, khusus atra Aceh. Itulah manuskrip kejayaan lewat kerajaan Aceh yang pernah disembunyikan oleh Belanda. Nyoe buleuen 11 nyoe ijak lom ceurapée nyan keunoe Teungku. Hana tateupeue Teungku. Tameulakée sabe bak Allah ayah, ummi, tameulakée sabe uroe malam bak Allah. Beuteuha até ceurapée Belanda nyan. Tameulakée buleuen 11 nyoe watée ijak Teungku, ipulang paténg. Karena jameun ijih pernah ipeungeut PBB Teungku. Jeulaih Belanda nyan iteubiet dari bumoe Aceh, ipeungeut PBB dalam ruang PBB. Peue ipeugah? Aceh berhasil kita lumpuhkan. Pulau Jawa berhasil kita lumpuhkan. Berhasil ipeugah Teungku. Ternyata Teungku lewat siaran BBC London, rimba raya di Takengon, tersebar bahwa ini adalah semuanya manipulasi daripada Belanda. Terbongkar di PBB. Nyoe ka bongkar habis-habisan tu. Bahkan kemerdekaan Palestina itu tinggal 25% teuk untuk mencapai kemerdekaan. Oleh nyan pihak di Aceh. Maka tameulakée bak Allah buleuen 11 nyoe itamong Belanda nyan, beu ipulang paténg Aceh keudeh. Alhamdulillah. Ummi, na seunang na teudeungoe Aceh karab merdeka? Seunang, beuseunang. Bék tanyoe teuneuk peugah, na reuncana tacok pulang Aceh. Pakat! Takbir! Allahu Akbar! Mandum takeubi ureueng inong. Tahu ureueng takeubi, peue lé. Tacok pulang Aceh, keu lé ureueng inong. Meunyoe Aceh merdeka, mantong ibi BLT nyoe. Keu nyang ikut mikir nyan. Sang-sang le that BLT, kan carông that neuk ipeubabu geutanyoe. Ipeuboh taloe keuliki bak idong teuh ngon BLT. Sehingga apapun tanyoe hana dijeuet peugah lé, iya dah meurumpok BLT. Padum sagai péng BLT nyang mim tuah. Na neuteupeue uroe nyoe hubungan nyang ka geubuka kembali oleh Gubernur Aceh, oleh Muzakir Manaf. Luar biasa mim tuah. Berani lôn sampaikan kenapa, lôn ureueng keulileng Aceh mim tuah. Kon teukabô, tameulakée bak Allah bék teukabô. Lôn keulileng, lôn kalon perkembangan Aceh hari ini luar biasa. Nyoe akan geupeugét saboh pabrik tambang batu bara terbesar di Nagan Raya, terbesar di Asia Tenggara. Itu untuk Nagan Raya. Untuk Aceh Barat, buleuen 12 nyoe insya Allah kita launching pabrik ban terbesar Aceh. Oleh nyan pabrik minyeuk makan, pabrik kelapa sawit, nyoe mandum akan mencuap untuk Aceh. Pakon tiboh wie nyan icah that barosa Teungku? Karena ka mulai geubuka jalur hubungan dagang Aceh seperti tahun 1600 masa pemerintahan Sultan Iskandar Muda. Barosa ka geubuka lé Mualem. Geubuka jalur Krukuh dengan Penang, Malaysia. Bireuen, Kuala Meuteumé, 14 miliar. Nyoe ka dalam masa pengerjaan. Tameulakée bak Allah, na jalur-jalur untuk mandum jeuet keu jalur pelabuhan. Pelabuhan bebas perdagangan Aceh dengan negara luar. Ukeue Teungku hana hubungan lé. Neupatéh atau tidak terserah. Berapa lama kita Aceh dipermainkan oleh pusat, oleh Jakarta. Nyang tateupeue lé geutanyoe, Indonesia na kilang minyeuk Teungku. Nauzubillah. Rab kiamat nanggroe baru tateupeue bahwa Aceh, Indonesia tidak ada kilang. Hana sapeue na di Indonesia. Mereka menjadi perantara. Perdagangan hasil bumi Aceh dengan negara luar, Indonesia menjadi perantara yang menguras ubena hasil Aceh. Ban tateupeue, Mualem, bék dibiarkan. Masa droeneuh duek supaya tercatat dalam sejarah Aceh, andalah yang membuka gemilang Aceh kembali. Uroe nyoe keureuja Mualem. Droeneuh peuet neuk bintang sebagai panglima perang Aceh. Buktikan droeneuh seorang panglima. Lôn peugah, meurumpok ngon wakil panglima, ya, ngon panglima Sawang. Taturi di Bang Panyang, ya. Uroe nyoe jeuet keu wakil Bupati Aceh Utara. Ka lheueh lôn sampaikan bak gobnyan, Teungku. Ngon Syekh Muharram. Soe lom, Teungku. Le, Teungku. Peukheun Kapolsek-Kapolsek di Aceh pun ka ureuëng Aceh. Kapolda ureuëng Aceh. Kasdam ureuëng Aceh. Mandum ureuëng Aceh. Watrah, ya. Maka tameulakée bak Allah, meutuah. Bak umu Cut Gambang 22 thon, geukheun lé Teungku Uma. Nyak, padum ka umu gata, ya? Ayah, lôn gohlom siap meurumoh tangga. Neukhém Teungku Uma. Hai nyak, kon beurati lôn tanyong umu lôn yuem gata meunikah. Lôn nyak, dak abéh umu lôn. Ini pernyataan terakhir, ya. Tapi kan hana geuteupeue deungoe. Nyoe pernyataan terakhir Teungku Uma. Cut Nyak Dhien idéh geuduek. Geutanyong bak aneuk dara geuh. Hai nyak, lôn kon kuyuem kawen gata. Lôn hawa keuneuk kalon darah lôn meujampu ngon darah ma keuh, jeuet kah? Keuneuk kalon gata nyoe nyang dua e. Taikot karakter ma teuh, ureuëng nyang benci kepada kafé nyang meucuca lam bumoe Aceh. Nyoe beujeuet gata keu geulantoe ma teuh singoh, ureuëng nyang teuguh mempertahankan bumi Serambi Mekah. Nyang kheun lé Teungku Uma. Geukheun lé Teungku Uma. Lôn kalon dalam pasukan lôn na sidroe aneuk muda. Aneuk muda nyan meuteungku, tari wajah dan sopan. Geuseuôt lé Cut Nyak Dhien. Soe nyang neumaksud nyan Cut Bang? Teungku Mayeddin, ya? Hana lôn tusoe nan hai, Cut Nyak, sang nyoe nyang gata peugah nyan Teungku Mayeddin. Lôn kalon watée kamoe teubiet jak muprang, i teungku nyan sabe geukeureuléng ateueh aneuk tanyoe. Tapi Cut Gambang Teungku, malée, ikeue ayah, han geujeuet peugah. Kon beda ngon aneuk dara lawét nyoe Teungku. Beda. Beuklam ka iteumé lom siblah droe pesta miras di Aceh. Luar biasa. Mubuet laju rakan tuha eu. Ha? Nyang masalah agam pih uroe nyoe, bék tileuho-leuho that lah. Jagalah karakter Aceh, bék meunan. Teuh-teuh eu kai seumanoe-seumanoe ngon bajée daster nyan Teungku nyan, kon biet Aceh nyan. Beuneupatéh keudroe ku. Meunyoe biet Aceh malée rayeuk Teungku. Geutanyong lé Teungku Uma. Aneuk muda nyan sabe keureuléng ateueh gata. Cut Gambang uyueb geukheun lé Cut Nyak Dhien, "Cut Bang, Teungku Mahyet nyan keuturonan ureuëng gét." "Oh, alhamdulillah. Lôn galak keu peumuda nyan." "Oh, na lagée bahasa." Singoh beungoh lheueh seumayang suboh Teungku geubeurangkat. Rupa jih cuak diatur strategi Teungku, ipeubloe, ipeubloe droe keu cuak Belanda Teungku meutuah. Di teumpat Teungku Uma, Belanda hana ituri Teungku Uma. Hana ituri, ipeugah lé cuak jikeker kunong toe binéh jantong nyoe, syahid Teungku Uma singoh beungoh. Peusan terakhir galak keu Teungku Mayeddin. Singkat kisah, jadeh geupeunikahlah lé Cut Nyak Dhien, yaitu Cut Gambang deungon Teungku Mayeddin. Teungku Mayeddin teupeue aneuk Teungku, aneuk Teungku Muhammad Amin. Teungku Syik di Tiro. Teungku Syik di Tiro, aneuk geuh nyan Teungku Mayeddin Tiro. Geumeukawen dua geuh, lahé aneuk miet Teungku. Aneuk Teungku Uma ngon aneuk Teungku Syik di Tiro, meukawen dua geuh, lahé aneuk peuet droe. Salah sidroe Cut Bunda Fatimah, itulah ibunda kandung dari Teungku Hasan Muhammad di Tiro. Allahummaghfir lahu. Kiban taneuk peugah wali bukan siapa-siapa di Aceh. Maka pengaruh gobnyan besar tu. Ingin mewujudkan kembali bagaimana kedaulatan Aceh tempo dulu. Tapi apa yang terjadi tu? Lheueh adanya perdamaian, diobok-oboklah Aceh lewat perdamaian. Peue nyang geutanyoe rasakan? Tapi alhamdulillah, ureuëng syik bak meutuah nyang berbahagia, watée takalon bak adat, hana treb lé iwoe daulat Aceh tu. Beuneupatéh hana treb lé jiwoe daulat Aceh. Barosa Pak Prabowo geujak keudeh Teungku, meurumpok ngon perwakilan Belanda. Meurumpok ngon perwakilan Belanda, ipulang artefak, artefak yang menyangkut dengan kepulauan. Pulau apa? Pulau Jawa. Lôn yakin, yakin lôn na ipulang atra Aceh, tapi kenapa tidak pernah disebut? Hai, kuteumike lé Teungku, kutelepon keudeh Jakarta. Kutanyong, kutanyong bak Bapak Prabowo, peue na ipulang atra Aceh lé Belanda ceurapée, ya? Geupeugah lé Pak Prabowo, "Mi, nyoe neupeursiapkan diri, ya. Jak peugah haba pungo hana watée lôn. Nyang peureulée mantong lôn sampaikan bak droeneuh." Peugah lé Pak Prabowo, na ipulang barosa lé Belanda, khusus atra Aceh, itulah manuskrip kejayaan lewat Kerajaan Aceh yang pernah disembunyikan oleh Belanda. Nyoe buleuen 11 nyoe ijak lom ceurapée nyan keunoe Teungku. Hana tateupeue Teungku. Tameulakée sabe bak Allah ayah, ummi, tameulakée sabe uroe malam bak Allah. Beuteuha até ceurapée Belanda nyan. Tameulakée buleuen 11 nyoe watée ijak Teungku, ipulang paténg. Karena jameun ijih pernah ipeungeut PBB Teungku. Jeulaih Belanda nyan iteubiet dari bumoe Aceh, ipeungeut PBB dalam ruang PBB. Peue ipeugah? Aceh berhasil kita lumpuhkan. Pulau Jawa berhasil kita lumpuhkan. Berhasil ipeugah Teungku. Ternyata Teungku lewat siaran BBC London, rimba raya di Takengon, tersebar bahwa ini adalah semuanya manipulasi daripada Belanda. Terbongkar di PBB. Nyoe ka bongkar habis-habisan tu. Bahkan kemerdekaan Palestina itu tinggal 25% tu untuk mencapai kemerdekaan. Oleh nyan pihak di Aceh. Maka tameulakée bak Allah buleuen 11 nyoe itamong Belanda nyan, beu ipulang paténg Aceh keudeh. Alhamdulillah. Ummi, na seunang na deungoe Aceh karab merdeka? Seunang, beuseunang. Bék tanyoe teuneuk peugah, na reuncana tacok pulang Aceh. Pakat! Takbir! Allahu Akbar! Mandum takbi ureueng inong. Tahu ureueng takbi, peue lé? Tacok pulang Aceh, keu lé ureueng inong. Meunyoe Aceh merdeka, mantong ibi BLT nyoe. Keu nyang ikut seumiké nyan. Sang-sang le that BLT, kan carông that neuk ipeubabu geutanyoe. Ipeuboh taloe keuliki bak idong teuh ngon BLT. Sehingga apapun tanyoe hana jeuet peugah lé, iya dah meurumpok BLT. Padum sagai péng BLT nyang mim dua. Na neuteupeue uroe nyoe hubungan nyang ka geubuka kembali oleh Gubernur Aceh, oleh Muzakir Manaf. Luar biasa mim dua. Berani lôn sampaikan kenapa, lôn ureueng keulileng Aceh mim dua. Kon teukabô, tameulakée bak Allah bék teukabô. Lôn keulileng, lôn kalon perkembangan Aceh hari ini luar biasa. Nyoe akan geupeugét saboh pabrik tambang batu bara terbesar di Nagan Raya, terbesar di Asia Tenggara. Itu untuk Nagan Raya. Untuk Aceh Barat, buleuen 12 nyoe insya Allah kita launching pabrik ban terbesar Aceh. Oleh nyan pabrik minyeuk makan, pabrik kelapa sawit, nyoe mandum akan mencuap untuk Aceh. Pakon tiboh wie nyan icah that baroesa Teungku? Karena ka mulai geubuka jalur hubungan dagang Aceh seperti tahun 1600 masa pemerintahan Sultan Iskandar Muda. Baroesa ka geubuka alim-alim. Geubuka jalur Kerukuh dengan Penang, Malaysia. Bireuen, Kuala Meuteumé, 14 miliar. Nyoe ka dalam masa pengerjaan. Tameulakée bak Allah, na jalur-jalur untuk mandum jeuet keu jalur pelabuhan. Pelabuhan bebas perdagangan Aceh dengan negara luar. Ukeue Teungku hana hubungan lé. Neupatéh atau tidak terserah. Berapa lama kita Aceh dipermainkan oleh pusat, oleh Jakarta. Nyang tateupeue lé geutanyoe, Indonesia na kilang minyeuk Teungku. Nauzubillah. Rab kiamat nanggroe baru tateupeue bahwa Aceh, Indonesia tidak ada kilang. Hana sapeue na di Indonesia. Mereka menjadi perantara. Perdagangan hasil bumi Aceh dengan negara luar, Indonesia menjadi perantara yang menguras ubena hasil Aceh. Ban tateupeue, Mualem, bék dibiarkan. Masa droeneuh duek supaya tercatat dalam sejarah Aceh, andalah yang membuka gemilang Aceh kembali. Uroe nyoe keureuja Mualem. Droeneuh peuet neuk bintang sebagai panglima perang Aceh. Buktikan droeneuh seorang panglima. Lôn peugah, meurumpok ngon wakil panglima, ya, ngon panglima Sawang. Taturi di Bang Panyang, ya. Uroe nyoe jeuet keu wakil Bupati Aceh Utara. Ka lheueh lôn sampaikan bak gobnyan Teungku. Ngon Syekh Muharram. Soe lom Teungku, le Teungku, peukheun Kapolsek-Kapolsek di Aceh pun ka ureueng Aceh, Kapolda ureueng Aceh, Kasdam ureueng Aceh, mandum ureueng Aceh. Peue atra ya. Maka tameulakée bak Allah meutuah, beungéh gob bah beubeungéh, karena hubungan dagang Aceh uroe nyoe ka teubuka secara internasional, hana roh lé Jakarta. Nyoe tameulakée bak Allah. Awai Teungku meutuah dek na keunong peungeut, lôn tanyong bak droeneuh ilée, padum ipeubloe minyeuk Pertalite silitée? Padum? Pertalite. Padum silitée? 12 ni bloe lam pluek Aqua. Meunyoe neuboh bak galon padum silitée? 10. Nan teudeuem padum hareuga droe? 4.000 mim tuah eu. Hareuga droe jih 4.000. Cuman karena nyang duek peureuté haram jadah, ikrot aju, ijigon aju darah rakyat, uroe nyoe ka teubongkar. Semen. Nyoe kupeugah di Kei Cah nyoe. Pabrik semen, Teumpat produksi semen di Krueng Raya tu. 18 goe leubeh kuwét-wét keu pabrik nyan kèe. Ubena limbah ipeugöt semen mandum jisipreuk lam laôt. Yang menanggung derita rakyat Aceh. Yang menanggung sengsara Aceh. Tapi yang paling pungo, ateueh baré pungo, icok semen nyan ipeubloe keu Medan. Ipeubloe ilèe keu Medan. Idéh icetak, ipeugöt teuk pak. Ipeubloe curah model ru keunan, ipeubloe teuk Medan. Troh Medan cuma ipeugöt sarong jih sagai, sarong semen. Ipeubloe teuk keunoe lom. Ya Allah, kèe tingaku, pakon ak that jameun keu jameun, ya Allah. Padahai meunyoe tabloe keudroe teuh 45 gasek péng saboh sak semen. Di Medan nyang cukup meuharam jadah, ipeubloe di Medan semen 53 ribèe saboh. Di Medan 53, pakon troh u Aceh 61, 62 yum semen. Padahai semen inoe di Aceh. Nyoe peureulèe tabuka kembali IQ. Memori-memori kita harus diperbaiki, Teungku meutuah. Kenapa? Supaya Aceh mendapat kegemilangan. Aceh itu hidup ke kesejahteraan. Peue nyang peureulèe Aceh? Péng meulimpah ruah. Nyang gohlom lôn peugah bagaimana produksi emas, tambang emas, batu bara. Hai ureueng chik lôn. Di Trumon, Trumon ujong Aceh nyan. Sigohlom Subulussalam kan kita pawai meurumpok ngon Trumon kan. Nyang meunyoe na neueu ka kisah nyoe, ma eu ya Allah, rhot ie mata nyoe. Kapai Hong Kong teungoh ikot tanoh Aceh ngon dua. Ikot tanoh Aceh, ipeuék teuh kapai, ubé raya kapai Hong Kong. Bulak-balek jak cok tanoh Aceh. Sehingga nunggu na sidroe pawang, beugeulum lé pawang, peue jak cok tanoh Aceh. Upeugah buleuen cit tanyong tigo. Meunyoe hana keuntungan, hana pungo goe jak cok tanoh. Peue tanoh tambak han seb idéh. Itanyong teuh, ipeugah mak nyan dari Singapura nunggu. Singapura, ya kan? Icok tanoh Aceh, alasan mereka untuk jipeurayeuk negara Singapura. Singapura tidak ada negara nunggu. Bèk sabe-sabe peungeut teknologi kemajuan nyoe mesti kita pelajari supaya kita tidak selalu dibodohi oleh pemerintah. Singapura hana negara, man nyan na goe laôt. Laôt nyan dido lé awaknyan. Dido, ipeugöt lah keu negara Singapura. Baroesa masa pemerintahan Jokowi, karab keucolongan, laôt ipeubloe teungku keu Cina. Maka hati-hati droeneuh laôt inoe neujaga. Meunyoe memang han ék neujaga, neupasang jaréng. Ipeubloe, ipeubloe haram jadah nyan, nyoe hana tu'oh cara ceumeucue laén, ipeubloe. Kiban ipeubloe jameun Sumatra, Sumatra atra Aceh, tapi ipeubloe. Maka jih tanyoe jeuet keu ureueng Aceh neujaga. Bèk teungiek-ngiek ngon péng BLT. Ka seb, ka seb teungku meutuah, ayah yang berbahagia. Ipeugah inak do Singapura untuk ipeulebar lom negara Singapura teungku kan. Ternyata icok BO tanoh di Trumon nyan, di Trumon Aceh, cok BO tanoh ipasoe dalam lab, iteubiet teungku, ternyata tanah Aceh mengandung uranium biji besi. Subhanallah. Tanoh. Oh, sibuleuen nyang ka u likot, lôn pidato di Tutut, Aceh Barat. Sigohlom kuburan Teungku Uma sebelum ya, u likot, na krueng teuboh. Rot blah uneuen krueng na bangke kapai Belanda jameun hinan. Meugom teungku geupeuduek lé peujuang geutanyoe kan. Rot blah wie. Mantong itamong kapai Cina teungku. Kapai Cina ikot tanoh Aceh. Tapi sudah kita laporkan, insya Allah sudah ada sikap tanggap darurat oleh pemerintah. Baru ikot teungku, icok. Nyan baroesa icok-cok minyeuk bak geutanyoe. Hôi bak teungku meutuah, jak tagun keudéh u Singapura. Indonesia ka hana roh sapeue, ya? Sabab hana kilang minyeuk jih ka hana roh. Icok minyeuk bak geutanyoe ipeubloe Singapura. Troh Singapura idéh tagun. Ka jeuet keu minyeuk pakék, ka bisa pakék, icok lom ata idéh ipeubloe balek keunoe teungku. Nyang pajoh keuntungan tu Indonesia puoh. Aceh, Aceh, Aceh hayeue, hayeue, tapi cuma peungeut. Ku bangai teungku, dari 4.000, 10.000. Dari 4.000 yum minyeuk Pertalite, 10.000 takat. 5.000 mantong ipeubloe, 4.000 meulimpah ruah keuntungan. Karena memang minyak mentah dari tanyoe, minyak mentah. Pakon watèe minyak hasil jadi daripada minyak mentah, kok dua kali harga. Bahkan berani peubloe 10.000. Nyoe ka lôn tembak, lôn peugah bak Mualem, "Mualem, tolong bereskan dalam jalur Pertamina." Andai kata Pertamina tidak merespon, termasuk barcode. Peugah Mualem, kiban na iboh yum nyoe. Hana kan? Cok sikap. Rakyat Aceh uroe nyoe ka lheueh kukomando ban sigom Aceh mandum idong blah droen, tapi tolong tuntaskan persoalan kemiskinan rakyat Aceh. Lôn peugah bak Mualem, nyan neuk meunyoe hana ideungoe masalah barcode, 2026 gohlom ada sikap pemerintah untuk cabut barcode masalah Pertamina, Peugah, minyeuk yue peubalek bak thot minyeuk bensin. Meunyoe han ék ipeubalek nyan, minyeuk Pertalite 4.000 silitée. 4.000 lom. Meunyoe han ibi cit, koh hubungan. Koh, beumaté koh hubungan ngon Pertamina, peugöt hubungan ngon Petronas. Petronas Malaysia. Hana ipakèk Pertamina. Malaysia sampai uroe nyoe mantong Petronas, minyeuk 4.000 silitée. Igob makmu udép, hase jajah lé gob. Kenapa? Pribumi mereka, Teungku, item uroe darah. Ini kan karakter Aceh, tapi di mana pada hari ini? Ho ka karakter beuhe Aceh nyoe? Maka ureueng syiek lôn mandum tanyoe wajéb bersatu untuk kali nyoe, ureueng syiek meutuah yang berbahagia. Mudah-mudahan dikala pun Aceh neubi kedaulatan itu kembali, tudong lom Aceh sebagai Serambi Mekah, berkibar bendera bintang buleuen, mandum geutanyoe dalam kesejahteraan. Ranah keagamaan itu adalah modal utama untuk Aceh. Ilôn nyan nyang keuneuk peugah. Ikheun lé gob man Teungku hana upeue. Peue na masalah? Nanggroe-nanggroe droe, bahasa-bahasa droe, bendera-bendera droe, ureueng-ureueng droe, pat jeuet keu masalah? Nyang jeuet keu masalah, bendera tagob, negara tagob, ureueng gob mandum. Peugah ata droe, nyoe nyang bermasalah, kembalikan marwah dan jati diri Aceh. Jangan mau selalu kita diinjak-injak, Teungku, bèk tem, Teungku. Ha? Talakèe kebebasan kita, kon meumada dengan dana otsus pungo nyan. Kon ngon dana nyan tok, Teungku meutuah. Ingatlah berapa banyak korban bangsa lôn dari thôn 80. Korban dom, Teungku meutuah. Korban dom thôn 90. Meukeuba bumoe Aceh nyoe ngon darah para syuhada. Nyoe payah takeunang kembali. Nyoe bèk neupiké droeneuh uroe nyoe dana otsus, pemerintahan ka jeuet calon, caleg. Neupiké pané nyoe? Neupiké taijok lé Jakarta? Hana pungo gob. Gara-gara bangsa geutanyoe geutem meulangoe darah, ya gob. Ngon wab ya maka ibi. Nyang baroesa pertemuan nyang rencana inak koh péng dana otsus tanyoe. Geukheun lé Mualem, kaci koh. Memang Mualem han that jeuet geupeugah haba gaya nyan ka. Ikheun lé awak nyoe, peue gubernur Aceh meuhaba han jeuet peugah. Leubeh gèt bèk jeuet peugah haba, Teungku. Pakon? Daripada nyoe jeuet peugah haba, trok keunan gadôh peugah haba gadôh. Nyan pih cah teutindeuk. Lagèe nyang kakak nyoe, ka awak carông-carông peugah haba, angkeu lalè peugah haba jih. Inoe peugah haba jih, peugah haba jih, peugah haba jih, peugah haba, peugah haba. Lalè peugah. Inoe cu ju lé gob. Baroesa icok pulau peuet boh, kok santai geukheun lé Mualem, "Santai saja, itu memang milik kita." Tok nyan, leungoe sampai trok tanoh Jawa niko. Leungoe yo gob meubahaya that. Ijak iboh bi keunoe nyang meurumpok, ha, meuteumé peureumeun boh kupilah, hana meuteumé peureumeun ya. Ku beurangkat Mualem geude, hana yum Teungku ban sigom Indonesia dicap hana yum gubernur nyan. Nyoe tameulakèe bak Allah, ilôn hana peue laén, Teungku. Lôn tanyong sigoe mi, na seunang neudeungoe bab Aceh merdeka kembali? Alhamdulillah, Ummi, neuingat saboh. Tanyoe bèk lé lap dalam peukara agama. Kembali woe daulat Aceh. Kembali. Bèk lé lap. Malam alhamdulillah lôn deungoe daripada ureueng syik geutanyoe, yaitu Teungku Imum nyang mulia. Ha? Geupeugah ramé jamaah beuet inoe bak meulasah tanyoe, alhamdulillah that ureueng syik lôn. Karena hana ranah laén, hana. Teutap ranah keagamaan nyang nomor utama tu. Masjid, meunasah. Neujak rawon tiga, bèk neudeungoe haba lôn, bèk neudeungoe. Mulai singoh neujak rawon. Ilôn kuteumé keudroe keuneuk meutuah daerah Aceh Timu. Lôn jak pidato watèe nyan di, peue nyoe? Idi Rayeuk, Idi Rayeuk gampông Seunumbok Baci, ya. Lôn pidato, sigohlom trok Idi Cut. Na meuseujid rayeuk blah wie nan saboh, lôn kalon, Allahu Akbar. Ubé raya meuseujid, ureueng seumbahyang di dalam, peureuté ka nan-nan bak Malik Mawot mandum. Nyan cukôp icah lôn watèe lôn kalon. Watèe ka abéh seumbahyang, limong droe. Limong droe ureueng seumbahyang. Dudoe na itamong moto jamé, na tamah dua droe teuk. Meuseujid ubé raya. Lôn tanyong bak ureueng tuha, "Abu, peue lagèe nyoe sabe jamaah?" "Nyoe Teungku." "Hantom meutamah?" "Hana Teungku." "Limong sabe?" "Beuklam na nam." "Beuklam nam? Pakon malam nyoe limong?" "Bunoe meuninggai saboh." Berarti taneuk preh meutamah hana, meukureueng, angkeu tapreh-preh meuninggai. Ya Allah, ilôn weueh mi meudoa, weueh that-that lôn kalon Aceh keu jeuet meunoe ka ureueng keu agama, ka siblah mata mi. Watèe takalon di Arab, iri. Ya, timbul rasa iri di hati, "Ya Allah, kenapa mesti Arab nyang lagèe nyoe? Pakon hana Aceh lôn beumeunoe, ya Allah?" Di Arab, di Arab, maaf ya, ureueng Mekah, "Ya Allah, Tuhanku, Ubé-bé raya keudè mi meutuah, to seputaran Masjidil Haram ya. Ubé-bé raya keudè meukat aneuk kurma nyang dari Madinah, dari Yordania. Kok hayeue-hayeue meukat. Bajèe jubah, serban, ie zam-zam. Peunoh asoe lam keudè, ubé-bé raya keudè. I musu meukrok mic di Masjidil Haram. Barô i musu gohlom azan, gohlom azan. Hai peureulèe ureueng meubloe. Hai peureulèe ureueng meubloe. Icok gaya itik dikren, iplueng. Tanyong tu, "Teungku, hana neutôp keudè kan?" "Tidak." "Hana neutôp kamoe keudè." "Ma hana yo neugadôh." Peue jaweueb? Neupeugah lé Allah dalam Al-Quran, "Asy-syariqu wasy-syariqatu faqta'u aidiyahuma." Tudong nafah lôn, ya Allah. Asy-syariqu wasy-syariqatu, ureueng inong ceumeucue, ragam ceumeucue, faqta'u aidiyahuma, potong tangan kedua mereka. Tudong huköm Allah bak nanggroe gob, tahe lôn. Maka jih kamoe meutik meunan hai jeuet ceumeucue gob, iyai. Ka lheueh pernah jameun ikoh jaroe ureueng di hadapan khalayak ramai. Semua mereka melihat. Dub nan adé huköm Allah watèe ka geujalankan gob hai jeuet pelaku barang gaho. Mandra neupakang neuplueng teuma. Ilôn lôn plueng lôn neulet jamaah pertama. Azan dikumandang, kamoe beuna bak saf pertama. Lôn, ya Allah. Weueh até, pakon hana Aceh lôn, ya Allah, lagèe nyoe. Man di Aceh ka na neueu keudroe. Kon rayeuk that keudè, kon keudè batèe teungku, ngon triplek sagai geupèh. Kiri kanan pèh triplek, tarék karèt plastik rot likot. Duek inan, asoe dalam peue teungku, padum reutôh juta na asoe dalam, hana teupeue pih tanyoe, keureupuk cangèk ngon rukok udang garam sagai dalam. Duek inan hana wèh-wèh. I meulasah ureueng azan karab meuninggai tadi, hana wèh. Kheun lé ureueng hana niat seumayang, keudè hana soe jaga. Peue tajaga keureupuk cangèk? Tapi nyan dum teungku meutuah nyang berbahagia. Neukalon jinoe rab lam gampông-gampông. Ya, azan keudroe meulasah di masjid, kumandang ju azan. Ureueng lalè ju keudroe. Hana meuteumé peureumeun. Ilôn nyoe meunyoe han ék tatangani lom teungku, hana peue tameulumpoe Aceh nyoe merdeka. Sesuatu yang han item dalam bab agama, singkirkan. Kita kan semua punya hak terhadap keselamatan agama di Aceh. Semua kita punya tanggung jawab. Maka nyang han item bak agama teungku neupinah, neupinah keudè teungku meutuah. Judi, teueng bak droeneuh, bèk ilèe judi. Pèng koperasi haram jadah nyan, na itamong na. Na, ka jeuet sabab pèng. Bak tapike ka jeuet ngon pèng, nyang hareuem neupeugah hareuem siat. Neumusu, bèk watèe ka ibi pèng ka teusét lidah, ka lidah asèe, bèk. Jok keudè nyan atra hareuem. Sesuatu yang riba, bagaimanapun kalian kelola, riba nyan han gadôh. Ipeugah teungku kan ada sistem pembayaran syariah. Asai ka iboh syariah ka jeuet di Aceh. Nyoe inoe engkeng ka luwat tu. Dumpeue syariah. Singoh boh judi syariah. Ha? Ureueng nyoe kan cukup bayeue kan? Gara-gara pèng koperasi hana soe tham, ka ijeuet peulegal, peue ikheun nyan, domino. Domino ka jeuet maén, ka disahkan dalam satu cabang olahraga. Pungo ateueh baréh pungo. Hana soe musu nyan, hana soe musu. Bang Mualem ka lheueh kupeugah, yue sipak keuluwa keudeh cabang-cabang olahraga. Hana olahraga pungo nyan. Umi, ya maaf ya. Jameun maén domino itu identiknya dengan maén batèe ya. Nyang bahasa Aceh, ya kan? Maén batèe jameun ikheun domino nyan. Jameun nahi olahraga bacut. Pakon? Karena itu mupèh. Ya, na teuingat ni jameun? Ngieng lom, watèe pèh nyan beungèh lom. Nam. Ya ka meuri ke olahraga. Jinoe watèe peugah domino, hana teumupèh lé. Kiban cara ipeugah olahraga? Duek bak keudè ureueng teutrok. Peuduek HP teungoh saboh. Nonton nyan. Paléng-paléng meunyoe na nanti gè-gè boh kreh pak nèk nyan. Nyoe kupeugah. Nyan lagèe nyan memang, bak boh kreh pak nèk nyan iteubiet èk nam. Kok sakét teungku watèe nyan disahkan seolah-olah pemerintah semuanya diam. Nyan han item, ngon Aceh han item. Tolak. Nyoe keuh nyoe fungsi tapeuduek peumimpin lam gampông, fungsinya untuk apa? Tolak kemaksiatan, kemungkaran, kezaliman. Neutulak. Meunyoe untuk niat duek, niat daheuh, niat nonton-nonton, lam kèe pih jeuet aku kupeudron tadi. Sakét that teungku meutuah. Nyan judi layang merajalela. Oh, hana tapeugah nyan. Seungab mandum im. Kèe teuh kujak dakwah ku lam blang, maka jih han geubi ie lam blang kumah na, na até kèe. Kabeh peugah teumpat judi na. Nyan tolonglah. Man Teungku nyang hana meujudi, sekedar untuk hiburan silakan. Yang penting bèk meujudi, bèk teumeurôh inan. Ha? Na goe Teungku nyang peugah yang kalau menghadirkan muhallil itu dibolehkan. Neupelajari ulang lé. Pelajari ulang. Bèk meukata ha aju. Ka jeuet ka na muhallil. Peue muhallil? Ureueng peuhaleue. Kon bak layang pungo nyan muhallil. Nanti apa han teurimong, han teurimong, han teurimong 17 goe ni kali kupeugah. Nyang jeuet bak muhallil pat Teungku, olahraga yang dibenarkan dalam Islam, balik kepada hukum dasar. Toh olahraga yang dibenarkan dalam Islam? Pertama, neudeungoe, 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 na roh layang pungo nyan. Yang pertama, lempar lembing. Yang kedua, memanah. Yang ketiga, pacuan kuda. Yang keempat, berenang. Yang keulimong, mé peurumoh sigoe-goe ngon tangen seutanti. Nampak kena, ni hana rekaman, hana ya, hana lom ya ku. Limong boh cabang olahraga yang dibenarkan dalam Islam. Lôn ulang. Pertama, lempar lembing. Kedua, memanah. Ketiga, pacuan kuda. Keempat, berenang. Keulimong, mé peurumoh ngon tangen reuranti. Itanyong gob, man Teungku tamé peurumoh ngon tangen reuranti olahraga. Ha, tapi pi reuranti nyan, na hék nyan. Teungoh taweng, trok lé rot keu lé peurumoh, "Bang, jeuet lôn peuék." Jadi olahraga bandua na olahraga inan. Nyan keunan rot Teungku pacuan kuda. Pacuan kuda untuk taneuk tes kuda siapa yang leubeh tugai plueng. Watèe taneuk tes, tapeutreun-treun péng. Supaya bèk rot keu judi, hadirkan seorang untuk menghalalkan, dinamakan muhallil. Mé guda gobnyan, tapeugah bak gobnyan, "Nyoe droeneuh guda bèk gata-gata." Sabab hana roh péng. Meunyoe meunang teuk pajoh gobnyan péng nyan. Untuk pahaleue sabab. Tapi gobnyan roh dalam perlombaan, hana keunong pangkai, hana boh péng gobnyan. Tapi meunyoe meunang, jeuet pajoh péng nyan. Maka tapeugah i luwa pertandingan. Nyoe guda, guda, guda cirit droeneuh bai droeneuh. Sabab hana roh pangkai, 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 pangkai awak kèe nyoe. Mungken kutem nyoe guda cirit. Sabab hana guda cirit, guda kreueh ék meudui kèe nyoe. Nyan jeuet tulak, karena muhallil. Adak guda kreueh ék peutamong cit. Meukiban cara meunyoe meunang, meunang pajoh. Sabab ngon na gobnyan han rot keu judi. Pat, pacuan kuda. Karena pacuan kuda itu nanti dibutuhkan untuk hal peperangan. Nyang keunan rot geupandang dalam Islam. Lempar lumbeng, geukalon untuk hal peperangan, memanah dalam prang, berenang, roh lam prang. Peuék layang haram jadah nyan na roh lam prang. Boh jinoe ureueng ka itamong ka ijak muprang. Tengok tapeuék layang, tapeuék bom teuh lam layang. Ék layang, ék. Pungo teubaré pungo di ureueng kèe. Keu galak-galak tapeugah nyoe. Kih aju bapa nyang galak. Oh, inoe jeuet dakih, kih aju bapa abéh. Nyang han jeuet beujeuet. Ha, ék tatanggong huköm Allah, naudzubillah. Ureueng syik lôn, marilah sama-sama kita membangun Aceh, singkirkan dari segala bentuk kemungkaran, kemaksiatan, supaya neupeulhèe rahmat lé Allah Subhanahu Wa Taala. Ureueng syik lôn, tanyoe keutika treb lam salah, sa treb lam dosa, bèk lé berkekalan. Usahakanlah jangan lagi berkekalan dalam dosa, supaya Aceh kembali gemilang. Pertama, barisan semua kita rapatkan dalam ranah keagamaan di meunasah, di masjid. Itulah harapan kita. Meunyoe nyoe Teungku meutuwah ka beutôi, sembahyang ibadat ka beutôi, makanan pun akan terjaga. Nyoe nyang keuneuk peugah. Makanan nyang tanyoe pajoh nyan tajaga, mi meutuwah, bèk roh atra hareuem. Nyan teuh tapuwoe droeneuh mi meutuwah. Sigoe-goe puwoe péng lé lakoe le bacut. Neutanyong, "Ya, pat neucok?" Nyang tanyoe inong asai le puwoe péng hana peugah sapeue. Ulèe-ulèe neunggik-nggik bacut. Sabab le péng, ban hana péng mulai. Bèk meunan mi meutuwah. Neukalon mi, dalam agama tanyoe hana pat kalon contoh tauladan, hana teumpat kalon laén. Allah nyang peugah dalam Al-Quran, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Tetap contoh tauladan itu dipeugah lé Allah bak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Neukalon mi bagaimana beliau mendidik istri dan anaknya. Watèe takalon Nabi Muhammad geudidik peurumoh ngon aneuk droeneuh nyan, rhot ie mata, mi meutuwah, rhot ie mata tanyoe. Artinya jauh sekali dengan sistem pendidikan yang kita terapkan dalam keluarga kita. Kenapa Rasulullah mendapat hasil daripada perjuangan pendidikan dalam rumah tangga? Ureueng syik lôn, maaf. Nabi geutanyoe mi, Berhasil neukalon Fatimah. Fatimah itu anak semata wayang takheun nyang sajan beliau sampai akhir, ya, nyang tinggai tok Fatimah. Saboh uroe neukheun lé Fatimah mi. Nyoe cerita nyoe weueh, malée deh. Neukheun lé Fatimah, "Ayah, ayah." Neukheun lé Rasulullah, "Peue na, neuk?" "Ayah lôn hawa pakai incin sineuk jén." "Incin peue?" "Incin meuh, ayah." "Ék jeuet, ayah, ék salah lôn. Lôn kalon di luwa idéh aneuk-aneuk gadis nyang seubaya lôn mandum pakai incin meuh awaknyan. Ék salah, ayah?" "Yo, ureueng chik lôn kalon aneuk meunyoe na didikan agama." Peue neupeugah Nabi? "Aneuk lôn, tidak perlulah dengan rasa ketakutan demikian. Peugah aju peue nyang peureulée." "Hawa lôn ayah, sineuk mantong ayah, sang hi lagak jari-jari nyoe meunyoe keunong meuh." Neupeugah lé Rasulullah, "Fatimah, cok tima jih nyak dia. Tima." Tentu saja siapa pun kan Fatimah bingung. Incin kok tima. Tapi Fatimah hana tanyong lé, neubeudôh neucok ju tima, watée neujok keu Rasulullah, peue neupeugah lé Rasulullah, "Aneuk lôn, tima identik deungon mon. Jak u mon." Tapi hana bantah. Neubeudôh ju Fatimah neucok tima-tima neujak binéh mon. Tapi mata beliau han geuboh-boh pandangan kepada ayahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mata sabé neukalon keu Rasulullah. Neukheun lé Rasulullah, "Fatimah, mata bék keunoe sabé, keunan lam mon takalon." Ban geukalon lé Fatimah Ummi, dalam mon peunoh meuh meudua-dua. Hana ié. Teukeujot Fatimah mi. Meuhah-meuhah droeneuh nyan. "Ayah, ayah." "Yo, neuk, bukankah itu yang kau inginkan?" Nyan Allah jok meutuwah eu. Tima ka na bak jaroe, tacrông neuk ubena nyang gata peureulée. Cok meutuwah eu. "Ayah." "Cok ju atra Allah." Neucrông lé Fatimah mi meutuwah, peunoh saboh tima. Neucok saboh tima peunoh nyan neupeuduek bak ulée mon, bahasa geutanyoe kan, bak ulée mon. Tapi han dijok-jok. Neukalon keu Rasulullah. "Ayah." "Cok ju neuk. Dit na gata peureulée, taloe jaroe, euncien, peue, subang, taloe takue, cok." Neupatéh mi, sineuk neucok aneuk incin dalam keadaan geumetar. Teumakot droeneuh nyan, neucok incin sineuk neuculok keunoe. Neungieng ateueh ayah droeneuh nyan. Neukheun lé Rasulullah, "Cok lom tuwah eu. Cok ju hana beungéh Allah, cok." "Han ayah. Han." "Pakon?" "Ayah nyang peugah bak kamoe bahwa semakin banyak harta yang kita miliki, nanti semakin besar pula tanggung jawab di hadapan Allah." Pertanyaan hana habéh-habéh geutanyong persoalan harta. Maka ingat, mi meutuwah yang berbahagia, inilah pelajaran buat kita pada malam berbahagia nyoe. Taingat, i rumoh na Honda, i rumoh na moto, na kolokai, na TV LCD. Coba ingat kembali. Karena singoh akan geutanyong per item itu dua pertanyaan. Semuanya. Kulkas dua pertanyaan, TV dua pertanyaan, peulom Honda dua pertanyaan, motor, semua harta dua pertanyaan. Apa yang ditanya? "Min aina iktasabahu?" Dari mana engkau peroleh? "Wa fima anfaqahu?" Dan ke mana engkau belanjakan? Meunyoe péng, keupeue tapakai? Pat kacok, ho kapakai? Nyan akan geutanyong, mi meutuwah yang berbahagia. Inilah pelajaran. Renungkan kembali. Mumpung kesempatan mantong neubri lé Allah. Dek na le harta nyang na bak rumoh geutanyoe nyang berkaitan deungon harta ureueng laén, nyang berkaitan deungon hak ureueng laén. Uroe nyoe mi meutuwah, hutang pihutang dianggap sepele, dianggap hal yang biasa. Umi nyang meutuwah, hutang 1000 rupiah, biôk lôn jelaskan lé mi. Watée tajak bak ureueng meuninggai sabe na ceuramah. Ceuramah bak ureueng meuninggai peue geupeugah? Kepada hadirin masyarakat ban bandum, nyoe almarhum atau almarhumah, ureueng nyang sabe bergelut di tengah kita masyarakat, tamayang-mayang sabe, nyang peureulée lôn keumeung peugah, hutang pihutang nyang menyangkut deungon almarhum nyoe, meunyoe teukeudi utang nyan rayeuk, tapeubeuet. Meunyoe nyang ubeuet, jeuet tapeugadôh, tapeugadôh. Ureueng syiek lôn, kôb le ureueng nyang hana muphom kalimat nyoe. Kôb le. Pakon beurani lôn peugah, di mana pun lôn treun Teungku dalam, bak keudè, di mana saja, watée lôn cuba tanyong Teungku, ternyata mereka tidak paham. Ureueng tanyong pih tan. Utang rayeuk tapeubeuet, utang ubeuet tapeugadôh. Pertanyaannya, nyang teuh utang rayeuk? Toh utang rayeuk. Utang rayeuk mi, kon rayeuk jumlah. Kon. Bèk tantang 10 juta, nyoe utang rayeuk. Itu salah. Toh cit utang rayeuk, utang nyang tamutang langsung deungon ureueng Teungku, 1000 rupiah nyan utang rayeuk. 1000 rupiah, tapi tamutang jih langsung. Tabloe minyeuk makanan cit 1000. Utang lé 1000. Nyan langsung. Atau langsung jenisnya uang. Ambil mutang péng 1000 rupiah. Itu langsung. Nyan utang rayeuk Teungku meutuah. Bèk neuanggap sepele. Toh utang ubeut Teungku. Utang ubeut yang timbul dalam hukum itu terjadi dua ketentuan hukum. Contoh, itumoh bak cabli Cina paih bak teungoh pageue. Nyoe peue atra blah noe, peue atra blah deh. Nyoe atra blah deh, cabeueng blah noe, peugah jih baju. Nyoe hana tateupeue nyoe. Nyan kan hana teupat, hana teupat hukum, hana teupat. Tapi nyan utang ubeut, tapajoh. Tapi itu pun dipersoalkan singoh. Kon buet mudah-mudah mi meutuah. Makanya semuanya ketika maté sidroe aneuk Adam, nyoe ingat, sidroe aneuk Adam maté, uroe nyoe maté, nyan ruh nyan ketika geucabut oleh malaikat, geupeusaksi di hadapan Allah. Ketika geutanyoe terhutang, terhutang 1000 rupiah, ruh geutanyoe dipenjara dalam penjara adeueb, geugantung lé Allah. Nauzubillah. Makanya Rasulullah mi meutuah, meunyoe na ureueng mutang beungéh atra nyan. Bukan maksud jih han geubi mutang, syariat kita membenarkan hutang, tapi jangan lupa bayar. Hutang geuyue bayeue. Geutanyoe ka watèe mutang lagèe teulimik-limik, lagèe tiang tau noe. Watèe mutang, watèe bayeue hana paké. Ka rayeuk su agak nyan, watèe dahoh jameun. Hia keudeh lagèe ureueng hana ampeue, watèe talakèe bayeue ka beungéh. Meunyoe beungéh talakèe bayeue, bèk galak mutang. Teukeudi mi meutuah. Maté geutanyoe dalam keadaan terhutang. Pernah suatu ketika para sahabat ya, sidroe ureueng meuninggai lam gampông nyan. Kan kali geusumanoe, kali dumpeue mandum. Tinggai geutandu keuneuk bak jrat. Jameun salat jenazah idéh. Bak kubu sigohlom peutamong lam kubu, peuduek inan salat jenazah inan. Jameun, kan? Ma uroe nyoe kan ka bèk lé meunan. Tapeugah teumpat nyang leubeh luwah, leubeh ramé ureueng sumbayang. Meunan. Walaupun uroe nyoe Seumbahyang ureuëng mé u seumeujid. Ilôn nyang na mé peurtanyaan bacut lam ulée lôn. Asai ka meuninggai ureuëng, watée neuk seumbahyang manyét u seumeujid keubah. Mampu teungku hanjeuet. Itu disunahkan. Geupeurintah lam agama. Memang ureuëng meuninggai seulayaknya watée seumbahyang manyét geuba u seumeujid. Beutôi. Tapi takalon ilée manyét nyan lam udeb jih na jiteupat seumeujid. Meunyoe hana jiteupat, keupeue teuamé watée maté? Ka tasumpom keudeh bak WC seumeujid jeuet. Nyoe keuh nyoe peureulée peutimbangan keumbali. Bék neubri keusaksian-keusaksian palsu. Berikan pelajaran di teungoh masyarakat supaya mereka tu agak teuringat. Meunyoe udeb di lagée nyoe hantom tajak, nyoe maté han geubi jak keunoe masalah. Makanya ureuëng syik lôn, masjid geuyue jak sabe watée mantong udeb, karena watée maté singoh tasaweue sigoe teuk. Saboh sidroe sahabat teungku meuninggai. Ban meuninggai geuneuk mé keudeh bak kubu. Bak teungoh rauh geukalon Rasulullah. Kalon Rasulullah teungoh neujak. Neukheun lé salah sidroe keuluwarga, "Eh, pat na Rasulullah?" Tapakat tigo keudeh bak peumakaman teuk Rasulullah geudong imum salat jeunazah. Hai geutanyoe inoe lah. Karena meusti teukeudi na abu geutanyoe kan, abu, arwah Abu Iblang Bladih moe. Kan galak até ureuëng além, ureuëng ulama ka. Geudong imum keuluwarga tanyoe, kok seunang tanyoe. Meunan cit masa Rasulullah. Maka keunoe nyoe, neupakat Rasulullah jih. Geujak ureuëng nyoe geujak peugah, "Assalamualaikum ya Rasulullah." "Waalaikumsalam." "Ya Rasulullah, pat na saudara kamoe, keluarga kamoe, woe bak Allah, maukah, sudikah engkau ya Rasulullah menjadi imam salat jenazah bagi keluarga kamoe?" Nan teupeue mi, hana peue laén dari Nabi. Na utang manyét nyan. Meutuwah. Tanyong lé Nabi, na utang si manyét nyan. Siat ya Rasul, lôn tanyong bak ureuëng inong nyan ilée. Kak, lakoe droen na utang. Kheun di peurumoh, dum. Le kub jai. Keupeue? Geutanyong lé Nabi, oh, ka tuwoe, meude bék peugah tanyoe keu nyan. Keuluwarga gét peugah. Na utang geutanyong lé Nabi. Geupeugah, "Peurumoh dum." Hana geubasa lé lé Nabi, geubalek keu Nabi geubeurangkat ju. Geupeulikot ju. Tanyong lé ureuëng keuluwarga bunoe, "Ya Rasul, pakon neupeugah teupeu?" Ha, hana jadi, kadang keudroe nyoe bahasa tanyoe. Na utang ka? Na, kadang keudroe. Balek ju Nabi. Seketika malaikat Jibril pun turun. Ka maksud jih ngon ahi biet-biet lah. Droen pih taeu na nyang deungoe bak geuduek nyan teuh. Di bak geutreun malaikat Jibril teungku geuhampiri lah Rasulullah. "Assalamualaika ya Rasulullah." "Waalaikumsalam. Peue na Jibril?" "Ya Rasulullah, lôn lakée meu'ah. Allah geupeurintah lôn geutegur gata." "Pakon?" "Pakon han tatem dong salat jeunazah keuluwarga, utang jai that. Lôn benci that ureuëng nyang maté keubah utang, hana galak lôn. Artinya, watée mantong udeb hana upaya untuk membayar, lôn hana galak." Neukheun lé malaikat Jibril, "Muhammad," neupeugah lé Allah, "gisa Muhammad jak dong riat imum keu salat jeunazah hamba nyan." Tapi kan dia masih memiliki utang kan? Hana, utang ka geubayeue lé Allah. Penasaran kan? Rasulullah penasaran. Soe bayeue? Sementara saat nyoe kesaksian keluarga dum utang. Tapi karena perintah Allah, Rasulullah neubalek keu teungku, neudong salat jenazah. Terharu keluarga semuanya mengucap syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Selesai, Rasulullah seolah tidak terima, kembali teungku. Jak meurumpok ngon malaikat Jibril, menanyakan perihal apa hutangnya bisa lunas. Neujaweueb lé malaikat Jibril, "Ya Rasulullah," neupeugah lé Allah, "hamba nyan masa lam udeb untuk mencukupi kebutuhan keluarga. Karena hana péng, bék sampai deuk peurumoh, bék sampai deuk aneuëk, geumutang. Kon reuncana hana bayeue, hana ngon bayeue. Bahkan geuduek bak lampôh meulasah, ureuëng gasien, hana keupedulian dari peumimpin mereka. Dia hidup di bawah kesengsaraan dalam masyarakat. Lagée nyan keuneuk meuninggai, sabe teuingat, maka dia melazimkan membaca surat Al-Ikhlas, Qul huwallahu ahad. Sempat dia membaca simalam siribée goe, ya Rasulullah." Peue bak ibaca, yaitu seulaweuet, peue kheun surat Al-Ikhlas. Bak ibaca siribée goe lam simalam, selesai baca ipeugah, "Ya Allah, nyoe nyang jeuet lôn persembahkan untuk lôn bayeue utang lôn, ya Allah. Lôn peujok bak droeneuh, neuurôh siat utang lôn." Sampai meuninggai ureuëng nyan, ternyata Allah Subhanahu Wa Taala sigohlom geucabot ruh geuh nyan, Allah ka geupeurintah bak malaikat untuk menyamar sebagai manusia untuk geupeulunas lé Allah. Nyan surat Al-Ikhlas ka lheueh geubayeue lé Allah. Luar biasa, umi nyang meutuwah. Maka teuka deungoe ceuramah bak malam nyoe, ka na ngon bayeue utang ngon kulhu, mulai singoh ka jeuet mutang le-le. Nyang na-na utang, baca kulhu beuleu-leu ngat na soe bayeue. Ladôm bak geutanyoe, bak geutanyoe, kon han ék geubayeue teungku utang, memang hana reuncana bayeue. Sabab meuketurunan, kon keturunan ureuëng bayeue utang, keturunan ureuëng mutang. Bayeue atra gob mi meutuwah, bék sampai maté geutanyoe meninggalkan hutang. Selanjutnya mi, jadilah geutanyoe orang yang bersih daripada dosa ketika kembali ke hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa? Karena neupeugah lé Nabi, "Kullu mauludin yuladu alal fitrah." Geutanyoe manusia yang terlahir semuanya bersih, tiada tanggungan. Maka ketika maté tapuwoe desya ke hadapan Allah, nyan akan geutanyong, "Jameun kah kukirém lam donya udeb gleh, bersih, tiada tanggungan dan tiada dosa. Kenapa berani pada hari ini ketika engkau kembali kepada-Ku, tubuhmu masih berlumuran dengan dosa?" Mandum mi, termasuk lôn tuan. Tanyoe kon tipe manusia nyang hana desya. Karena cok dua nyang hana desya, nabi ngon rasul. Laén termasuk lôn bak malam nyoe, tanyoe tidak luput dari silap, salah dan dosa. Tem linté hana ulée, hana beudôh-beudôh. Beungoh yah tuan geubeudôh, tanyoe beudôh. Membuktikan bahwa geutanyoe meulintée nyang na adab. Walaupun geutanyoe beudôh hana teuhôi jak. Hana buet. Ya kan? Tapi bék hinan lah i rumoh, malée tanyoe. Malée ngon yah tuan. Maka ilôn watée nyan ayah, lôn beudôh, lôn cok ié tangen, saboh lé awét-wét. Keubeutulan tuan lôn tinggai di seputaran neuheun, neuheun tambak-tambak ya. Lôn awét-wét keudeh bak mak neuheun keudroe lôn. Pipi rukok keudroe teuh, beungoh. Pokok teungoh 6 beungoh, lheueh seumayang suboh, kudeh ka duduek bak binéh neuheun. Inan pelajaran cukup rayeuk meurumpok lôn. Tuhan keu geutanyoe pih hai di haba nyan. Bék titik that. Tanyoe nyang jeuet keu meulintée-meulintée kan, bék titik that inan bak tuan. Mandum ka hana péng tapeugah rumoh tasewa. Mandum tasewa keu gohlom na péng, keureuja hana buet. Jak pun aneuk batée, bui bloe aneuk batée. Aneuk batée atra Allah na péng modal. Inti nyang lôn keuneuk peugah bu, bék neupeuhék lé tuan, bék lé neupeuhék tuan. Beungéh Tuhan. Beudôh jak beurangkat. Jadi teungoh lôn duek-duek bak neuheun, nyang paleng lôn keuneuk peugah nyoe, teungoh lôn duek-duek bak neuheun kan. Deuh lôn eu sidroe ureueng tuha teungku, teungoh geucah-cah bulèe ateueng. Bulèe ateueng, mungken teu'oh bulèe ateueng neuheun, geucah. Jadi lôn jak bak ureueng tuha nyan lôn tanyong, "Abu, keupeue neucah bulèe nyoe?" "Bèk iduek murwa." Neuteu'oh murwa mi? Oh, biasa teuka u Langsa bacut murwa na turi. Pat teu'oh teu'oh. Geupeugah lé ureueng tuha nyan, "Teungoh lôn cah naleueng teungku, bèk iduek murwa." Lôn tanyong lôn, "Pakon teuma nyoe iduek murwa, ya?" "Meunyoe iduek murwa, enteuk neuheun nyan ateueng jih ditubôk, dikurek, sehingga neuheun geutanyoe ngon neuheun gob eungkôt iteubiet tamong keunan, ka ruhueng ateueng." Oh, meunan. Maka meunyoe tapeugléh sabe naleueng nyoe, han iduek murwa jih. Oh, meunan, ka na ileumèe lôn kan? Lôn duek bak rangkang, na rangkang bak sudut neuheun nyan na rangkang, lôn pipit rukok lôn lé na. Rupanya ureueng tuha bunoe teungoh geucah-cah meunan, Bu, idéh meurumpok rangkang bak sagoe jih saboh. Ilôn lôn kalon dari jiôh nyoe, dari jiôh lôn kalon. Ureueng tuha nyan geujeungeuk meunoe, lam raga saboh, Bu, raga. Muphom raga mi? Oh, raga, keranjang, keranjang. Oh, keranjang hinoe tinggai. Geujeungeuk lam raga nyan, ya, putéh geujeungeuk. Ilôn dari jiôh, ya. Peue geu-eu ureueng tuha nyan. Rupanya teungku dalam keranjang nyan na aneuk asèe dua aneuk mantong mirah. Nyan aneuk asèe mantong mirah-mirah that. Geucok teuh sineuk. Geucok sineuk lé bapak nyan teuingat geumeunoe hai. Nak na laba gobnyan jak bak neuheun lah. Até woe kon beuna peue-peue. Hai, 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 halo. Hai, bèk ceuramah inan, bèk ceuramah inan. Bèk ceuramah nyoe, inoe deungoe ceuramah inan, bèk lé ceuramah. Tu teuka, "Assalamualaikum," nyoe inan lagi ceuramah inan. Ha, turi deungoe tu lagèe Cina meukat ubat, soe tu deungoe nyan. Lheueh geucok aneuk asèe nyan sineuk. Rupanya lôn kalon dari jiôh, oh, aneuk asèe rupanya geucok. Keupeue agak aneuk asèe di babu nyan? Rup geupike lé gobnyan, aneuk asèe nyoe alah hana ma ka, tacok ju ilèe, geucok teuh sineuk, sineuk teuk ka na tinggai lam raga. Rupanya iklik ngon ni. Karena ka gadôh ngon saudaranya kan hilang kan, saudara jih nyang saboh teuh iklik teuh, angin, angin. Ideungoe lé ma jih, ma asèe. Rupanya ma asèe hana jiôh woi dari keranjang nyan, Teungku. Inan idong. Teungoh imita bruk-bruk bing nyang na, bruk bing untuk dia kasih makan anaknya tentunya kan. Icok, icok, icok. Ideungoe lé ma asèe aneuk jih ka icok, Teungku. Ma asèe pun dibalik arah. Ibunuh tiga lé ma asèe. Di bapak tuha nyoe, Teungku, karena aneuk asèe ka geucok, geuneuk peuduek masalah, geucok geuplueng lé. Hana teuingat gobnyan asèe leubeh teuga iplueng dari gobnyan. Geuplueng jih gobnyan, Teungku, meurumpok ngon alue, meunyoe bahasa ureueng meuneuen, alue ikheun, parék rayeuk nyan untuk peutamong ie lam neuheun, meurumpok alue. Alue nyan, meunyoe biasa, uroe biasa, meunyoe tagrôp, han leupah, han leupah, rayeuk. Tapi karena yo ka asèe, Teungku, leupah geugrôp, cedeuh, leupah. Geupike nyan ka seulamat. Asèe sigoe grôp, ikeue gaya idong. Geukheun lé gobnyan, saking teukeujot, Teungku, "Bit, bit asèe kah." Ikheun lé awak nyoe, "Hai Teungku, kiban hai lét, kiban hai lét." Nyan bak jaroe droeneuh peue Nyoe tuwoe gara-gara aneuk asèe sineuk gabu. Ha, cok pulang deh. Ilôn teuh lôn kalon peristiwa nyan, itu pelajaran yang cukup berharga. Asèe jameun, Teungku. Etnan gadôh aneuk, gabu ma asèe kan. Asèe uroe nyoe, poh 8 iteubiet, poh 11 hana iwoe aneuk, hana meugabu pih. Nyan asèe uroe nyoe, makanya inan beda teuh. Nyang keuneuk peugah nyan, Teungku. Beumalèe deungon asèe jameun nyang keuneuk peugah. Asèe jameun bèk icukèh aneuk, bèk macam-macam. Nah, asèe jameun, asèe uroe nyoe hana peue, kana teujeuet cetak laén. Na pikiran nyan. Peue na kemajuan jam aja, pikiran ngon tuan. Ubah. Poh 7 gadôh aneuk miet, tanyong ho keuneuk jak kah? Ho keuneuk jak awak nyoe, soe awak nyoe? Hai, peuti-peuti awak nyoe, hai, keu peuti nyan, sitaroe lam peuti tu bah na geuh, peuti, barang keu peuti jih. Nyoe, peuti lokal atau peuti nasional, mandum hana paih. Asai ka ikheun peuti-peuti, nyan umi didengar nyan. Bèk deuh droeneuh meunyeusal watèe ka ipuwoe pruet u rumoh, naudzubillah. Watèe ka moh-moh meunoe. Aduh, lôn pakacok. Droeneuh hana jam. Nyan droeneuh adék-adék lôn, walaupun meuh ka meuhai keudéh, bèk larot that dalam zina. Nyoe siat tapeugah bak pemerintah Aceh, anggaran di 2027 untuk khusus kepada pemuda-pemuda yang hana péng, pengangguran, peukawen juga secara massal. Murah meriah. Rab barô mita keudroe. Droeneuh, bèk lé neupeutimang si kureueng blah manyang, mana pacok. Itu main maté plak-plak tiga dengan dua buku ya. Ah, jeuet keu buet. Nyoe ka deuh timoh mahai, ipeuduek ju, 20 manyam ilôn. Sampai tuha ka sangat nyan. Beutanyong bak aneuk muda, maksud 20 manyam, jadi aneuk lakèe dah. Ikeue na uroe raya kurban mek dua ni. Beuh, meunyoe 20 manyam ilakèe, neujak bloe rumoh kurban mantong singoh na peue neuék. Mai nyoe i donya, neumita janda-janda singét mantong hana. Beuh, meudua manyam, meusi manyam, biti, meusi manyam meukat 9 juta, 10 juta. Halo. Meh beurang gaho lah. Na ureueng agam teuh geuduek ikeue ceureumen, geuleuet-leuet, ôk putéh keudroe hana lé ikèe. Hana lé ikèe, 20 manyam ipeugah. Pajan dah neukubah péng nyoe? Nyoe keuh nyoe le that teujerumus ureueng geutanyoe teungku, yaitu bak lembah-lembah buet-buet hareuem. Tapi insya Allah, tameulakèe Aceh beukondusif, ke depannya kan sudah ada pabrik-pabrik nantinya membuka lapangan-lapangan kerja untuk bisa mengurangi angka-angka pengangguran untuk Aceh. Itulah harapan kita kepada pemerintah Aceh. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, peue hana trép lé nyoe, geutanyoe ka Syakban padum kan? Makanya, dalam nuansa Islam, ketika kita mendengar akan datangnya bulan suci Ramadan, kita persiapkan. Yang pertama, dari keluarga kita jaga. Aneuk-aneuk geutanyoe bèk, jangan kita biarkan pergaulan mereka itu dengan pergaulan bebas, tidak. Na tempat-tempat pengajian, na seumeubeuet di masjid, bak balèe-balèe, bak gurèe-gurèe geutanyoe, na walid, na abi, na abana, abati. Antarkan mereka. Sedikitnya teungku mereka itu sudah terjaga. Na terjaga di dayah. Walaupun uroe nyoe pandangan gob teungku terhadap dayah-dayah macam-macam fitnah hari ini kan, itu nggak usah digubris, tidak usah dihiraukan. Poin kita, dayah itu adalah tempat didik aneuk-aneuk geutanyoe supaya generasi Islam ke depan. Itu aja poinnya. Ya, intat aneuk-aneuk bak dayah. Ampu laén singoh hai aneuk geutanyoe teungku nyang mat Aceh nyoe singoh na nuansa agama, bekal mereka itu ada. Nyan nyang penting dia. Seleubeh daripada nyan, perbaiki diri kita pribadi, Bapak Ibu. Uroe nyoe Syakban padum ka? 20 padum? 21. 18. 18 Syakban. Ingat nyang geutakah bubuet nyang galang nyan, hana geuteupeue na kamera nyoe. Untuk watèe iseuem idéh lé netizen, na teuke awak nyan, jipeuroe itam. Bukan. Ilôn galak, aneuk tiep neuculok-culok tu, nyang salah-salah je neupeugah, nanti nyang tumpuk ke napu. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, Syakban artinya sudah lewat malam nisfu. Nyoe persiapan padum uroe teuk nunggu menjelang Ramadan. Apa yang perlu kita persiapkan, nunggu? Adalah menyangkut kepada malam nisfu Syakban. Sedikit kita ulang review ke belakang tentang dosa-dosa yang gohlom tataubat sehingga Allah han geutueng amal ibadah geutanyoe bak malam nisfu, ya. Tapi malam nyoe, Ibu, hana lôn rinci lé. Ya, hana lôn rinci. Misalnya dosa ini bagaimana contohnya, dosa ini hana, ini saya sampaikan secara judul besar atau secara keseluruhan saja, tidak saya detailkan dalam penyampaian supaya menghemat watèe. Hadirin yang berbahagia, yaitu bak malam nisfu teungku, ureueng-ureueng nyang han geutueng amal ibadah oleh Allah Subhanahu wa Taala, yang pertama ureueng syirik, yang kedua durhaka kepada orang tua, yang ketiga durhaka kepada suami, yang ketiga berkekalan dengan perbuatan dosa. Dan berkekalan dengan perbuatan dosa termasuk di dalamnya transaksi narkoba. Mantong roh geutanyoe, judi online, roh geutanyoe, mantong berkekalan, belum sempat bertaubat, jangan mimpi kita mendapat keampunan di malam nisfu Syakban. Selebihnya, Teungku, ureueng nyang peuputoh silaturahmi. Maka, mantong na watèe geutanyoe untuk bertaubat dengan taubat sebenar-benar taubat. Kembalilah ke jalan Allah Subhanahu wa Taala. Karena berbicara tentang dosa, tidak ada manusia di ateueh rhueng donya yang tidak memiliki salah, silap, dan dosa, kecuali Nabi dan Rasulnya Allah Subhanahu wa Taala. Nyan ingat. Dan laén, tanyoe, Bapak Ibu, hadirin, baik pendengar atau pembicara pada malam ini, tentu saja kita tidak pernah luput dari silap, salah, dan dosa. Maka, Geutanyoe Umi, orang yang baik dalam pandangan agama bukan orang yang tidak berbuat dosa. Kon ureuëng nyang hantom keunong desya. Orang yang baik itu, kata Nabi, bukan orang yang tidak pernah melakukan dosa. Kenapa? Karena memang Rasulullah paham. Karena hana manusia nyang hana teupeh ngon dosa, pasti. Nabi yang menyampaikan, "Kullu ibni Adam khatta'un." Setiap anak keturunan Adam itu berdosa, "Wa khairul khatta'inat tawwabun." Sebaik-baik mereka yang pernah melakukan dosa segera sadar dan kembali untuk bertaubat di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya, kita semua punya salah silap, bahkan dosa. Maka senantiasalah kita bertaubat di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka iman bunoe teungku, nampak iman itu hidup ketika kita mempunyai salah, kita mempunyai dosa, segera menyegerakan untuk bertaubat kepada Allah. Agar apa? Amal yang ditolak di malam nisfu segera diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan kembali ditulis di Lauhul Mahfuz. Itulah bekal kita nantinya setiap per tahunnya kan putaran. Maka hadirin yang berbahagia, bagaimana halnya Teungku terhadap makanan? Makanan, hadirin yang berbahagia, kembali seperti kalimat kita di awal tadi, dari pandangan ucapan makanan yang mengisi perut. Nyoe tahindari daripada jeunèh-jeunèh nyang geupeuhareuem lam agama. Tolonglah, supaya murkanya Allah itu bisa berbalik kepada kasih sayangnya kepada kita. Itu caranya bagaimana, Pak Teungku? Caranya mudah, mudah. Hindari daripada makanan-makanan yang memang sifatnya haram. Nyang atra hareuem Teungku bèk lé pajoh, nyang kon atra geutanyoe bèk lé cukéh. Man Teungku, kamoe jameun nam pajoh atra gob. Mantong na keuseumpatan. Kalau memang kita ingin ketika Allah menyerukan, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam." Hai ureuëng-ureuëng nyang tapeugah droe teuh meuiman, droe meuiman, kita ingin dan merasa bahwa kita orang beriman kan? Segeralah bertobat daripada silap, salah dan dosa, supaya nampak sinar iman tersebut, maka roh geutanyoe panggilan untuk meniti kepada titi Ramadan. Meunyoe hana, kiban cara geutanyoe merasa, geutanyoe merasa ureuëng-ureuëng meuiman, lôn meuiman, sumbayang na. Sumbayang hana Teungku, iman kita vakum. Na iman tapi tidak ada fungsi, tidak hidup. Karena hidup iman itu adalah melakukan segala aktivitas yang mencakup kepada rukun-rukun iman, rukun Islam. Baru ada pembuahan daripada iman. Contoh, na tasumbayang, na tapuasa, na taboh jikeuet, mampu taék wajéb Teungku. Semua kita lakukan dengan baik. Nampak bahwa ini adalah manifestasi daripada iman yang ada dalam tubuh geutanyoe. Jadi iman hana peureulèe tapeugah bagoe. Lôn iman, lôn kuhayeue. Hana peureulèe tu. Karena memang nampak dari apa yang kita lakukan, nampak cerminan orang berimankah atau memang orang munafik. Nampak. Maka na salah tanyoe jameun umpama ya, umpama. Umpama jameun na tacu u gob saboh. Nyoe taboh contoh nyang paling simpel mantong. Na tacu u gob. Nyan u nyan persoalan jih sampai negeri akhirat, Umi. U saboh urusannya sampai nanggroe akhirat. Han glah até Teungku. Malam nisfu Sya'ban kita sadar. Ya Allah, nyoe Sya'ban na padum uroe teuk, ya Allah. Peue lé salah nyang pernah lôn peubuet keu gob, keu ureuëng, keu manusia. Meunyoe salah dengan Allah, mudah. Taklik bak malam nisfu sembahyang sunat tasbih, insya Allah, Allah hapuskan dosa, Allah terima amal ibadah kita. Tapi kaitannya dengan manusia bagaimana? Yang punya keterkaitan dengan manusia. Ini yang perlu dipikirkan, Bapak Ibu hadirin yang berbahagia. Pakon? Karena ureuëng nyan teungoh geutuntut tanyoe. Mau kita ahli ibadahkah, ahli sedekahkah? Tidak peduli. Ada nama-nama menyangkut dengan hak anak Adam, siap-siaplah. Ketika kita menuju ke dalam surganya Allah, tiba-tiba dihôi lé ureuëng nyan, "Pak, keunoe lé, Pak." "Oh, neujak." Hai, kita mau syurga. Na teuingat neucu u kèe jameun. Aja, tra jameun. Ilôn jinoe meunyoe hana neubayeue ulôn upah hareuem han jeuet tamong, kupeugah bak Allah, hana kubi idin droeneuh tamong lam syeuruga. Masalah, ayah. Itu perkiraan kita dari sekian banyak hak-hak manusia, kita ambil salah satu di antara sekian banyak. U dah. U saboh Teungku, meunyoe na memang tanyoe tacok atra gob, na tapajoh atra gob nyang kon hak tanyoe, datangi mereka. Karena dalam hukum, dalam mazhab Imam Syafi'i, ketika kita mengambil hak aneuk Adam, artinya kita punya salah dengan aneuk Adam, ya kan, berkaitan dengan aneuk Adam. Pernah tacok atra geuh nyan. Nyan dalam mazhab Imam Syafi'i, wajib jak jak peugah Teungku ilée. Hukum dasar pertamanya, jak ilée jak peugah bak ureuëng nyan, kita pernah mengambil haknya. Peugah pengakuan. Contoh, na taba peurumoh gob tiga. Maaf. Nyoe kita peugah meunoe sang-sang kan? Na teuma droeneuh lakoe bék lagée lintang keunong bakong. Beuneupatéh lôn, uroe nyoe serba canggih teknologi, perselingkuhan merajalela. Walau tidak ada bak geutanyoe Teungku, tapi kan ini sifatnya umum. Na pernah tamé lakoe gob, peurumoh gob tiga tu. Peurumoh gob tamé tiga, nyan wajéb peugah bak lakoe. Bék jak peugah bak Allah. Ya, malam-malam nisfu, malam nisfu ureuëng geuklik macam-macam doa dah, hana deungoe dah. Ya Allah, neupeuampon, ya Allah, na kumé kak até dah peurumoh gob. Han sah, Allah han geubri keuampunan. Kenapa? Berkaitan dengan suaminya. Ketika istrinya tamé, tanggung jawab bak lakoe tu. Neujak nyak peugah lah bak lakoe. Hai, meunyoe na tuleueng pri rumoh jeuet neujak. Nyoe contoh, mantong contoh. Woe dakwah malam nyoe. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Teubiet lakoe parang bak jaroe. Peue teuma na, bak taeu parang hana jadi na. Peue lé deungoe-deungoe malam. Meunoe nyoe kubah parang jih. Mang pakon ngon parang kon teuk droeneuh ilham nyoe, nyoe na peue keuneuk peugah bak droeneuh, berarti parang pinah ilée. Tapi nyoe itu, Bu. Tapi nanti ada keringanan ya, dalam mazhab Imam Syafi'i itu diberikan rukhsah, ada keringanan ya tentang masalah tabuat pengakuan. Makanya bék gatai that droe bak inong-inong gob taraba. Nyang na inong droe nyan dong pakai tu, ata pre haleue nyan. Wai tanyoe gatai bak atra hareuem nyan hai geuki droe. Atra haleue na, ladôm na lakoe kheun meunoe, "Hai Teungku, teuh kuwoe rumoh kuwoe hi nyang kée ka gai tangen." Bangai droeneuh soe yue meukawen gai tangen. Kapah droeneuh. Nyoe ureueng agam cit neujaweueb beujujur, sigoe keuneuk tanyong beuseuntak neujaweueb. Na peureulée keu neuwoe rumoh neueu inong lagée bidadari? Na peureulée ureueng agam teungeut? Meunyoe peureulée keu neuwoe rumoh neueu ureueng inong lagak, ya jok péng lah. Selesai masalah. Hai, di Aceh, di Aceh uroe nyoe ka na teumpat. Oh, lah, glowing, ha. Kup hieu ka di Aceh uroe nyoe. Nyoe nunggu. Nyan Teungku hai tem 200 ribèe. Meunyoe tamé 200 ribèe Teungku bak teumpat cleaning-cleaning nyan tu, itu nyoe ju, yaitu teumpat bloe beudak FIFA nyan tu. Ya, ini langsa kana na klinik saboh tu. Lôn ka kujak baju nyoe beurah. Meununggu meutamah neujak meutamah hanco, makanya na kujak lé. Hai watèe trok keunan Teungku ipasoe muka tanyoe lam open ya, na jarôm 200 nyoe itôb bak muka tanyoe, muap. Keu tinggai kunyoe teuh kuteubiet, nyoe hi ureueng keu tanyoe. Tiga ga tamong Teungku paleng murah 2 juta teungoh. Makanya nyoe nyang kakak-kakak adik-adik lôn nyang glowing-glowing, nirok curiga kuwoe inan tanyoe. Hai kon jeuet keu masalah. Nyang penting lôn keuneuk peugah bak droeneuh hai ureueng agam. Meunyoe neuwoe rumoh neueu ureueng inong hana lagak, nyan neuteubiet u luwa rumoh neukalon ureueng inong laén, peurumoh gob, hukumnya haram. Lam buleuen Ramadhan, nanti akan kita jelaskan lagi ya, menyangkut dengan Ramadhan. Nyoe bak tingkat nan tacekot tuju. Enteuk neukalon peurumoh gob Teungku, sampai jiék pikiran-pikiran, bateue pahala puasa phon. Maka jih na hana. Padahai konsep dia, konsep kalau kalian mau ngikuti, coba dites mulai dari malam nyoe, 3 malam ke depan. Kalau tidak terbukti, neulakèe enteuk bak Ayah Abdul Aziz na nomor HP lôn, enteuk Neutelepon lôn, lôn tanggong jaweueb, ayah. Umi, neupeugah bak suami nyang hana jak, neupeugah, ini adalah metode. Metode supaya tanyoe nyang kana peurumoh, watée tawoe u rumoh, taeu ureueng inong tanyoe bubutôi ureueng. Jadi bubutôi, bit hi ureueng. Ladôm na ureueng agam lagu teungoh malam, malam Jumaat lom. Guplueng hana jadi geuék di rumoh. Rupanya nyan ka geucok cang, seupôt hamé geuwoe keureuja, geubloe ju jamu cap tupée, cap eungkong, habéh teukan rumoh. Ureueng agam meunan, ureueng agam umumnya ya, umumnya walaupun tidak semua kan, umum di kalangan nyang model meunan. Nyan meunyoe malam Jumaat meusidroe ureueng agam han tuwoe. Asai ka uroe Jumaat kujai tuwoe keu uroe. Nyan ureueng agam. Ureueng agam pat teungku, ideh. Malam Jumaat mubeuet han tuwoe, beugeulanteue tuwoe. Teuma malam Jumaat. Jadi na ureueng agam, nyoe bèk geli-geli deungoe, bèk geli-geli deungoe. Hai tapi tuha teupeu daleh. Ureueng agam nyan geuh kan, uroe hamé geuwoe keureuja, geubloe ju jamu, cap tupée, cap eungkong, cap singa meuruwa, habéh geujép lôn kan. Tinggai lé keu malam Jumaat kan. Nyang gura peue droeneuh? Teuh geuwoe rumoh, teuh geubuka pintoe, geu ureueng inong, ya Allah, ya Tuhan. Lagèe ceurapée maté ipok lé Honda na. Tupeng meunoe teumpat éh dingon bajèe daster A1 ni, tahu daster A1? Geutik beukah, punggong beukah, nyan daster A1 tu. Bri raya dahsyat droeneuh minggu. Nyan kon mayang. Ladôm ureueng inong meunoe beungèh keu tanyoe agam gara-gara peue le seuring keu hana péng ni. Sebenarnya hanjeuet minggu. Peue tapike tanyoe gara-gara droeneuh umi, maaf ya. Ini kan momentumnya kita untuk menyambut bulan Ramadan. Bagaimana kita dengan suami, bagaimana suami dengan istri. Nyoe be-fair, be-romantis lah dalam rumah tangga. Karena kita dah sambut bulan mulia, bulan suci, maka layaknya kita menyucikan semuanya. Istimewa itu hati. Bèk na brok sangka kepada suami itu penting, penting. Brok até tanyoe suami pun lagèe nyan. Karena contoh tauladan kita tidak ada tempat lain, Bapak Ibu ya. Hana. Nyoe tanyoe peugah tanyoe, nyoe jih kamu ubah dua. Ku peugah nyoe. Bèk neuubah-ubah nyoe, kira kutipak miming dia ka dua ke. Nyoe tinggal gak-gak, na peue saja kamu ubah nyoe, kamu ubah meudeh, cukeh nyoe, cukeh meudeh. Bukan. Tempat pegangan kita, contoh tauladan kita itu nggak ada tempat lain, Bu. Karena jelas Allah yang menyatakan dalam Al-Quran, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Itu contohnya kepada Rasulullah dan keluarga. Bak keluarga Nabi ni kalian mintuah, bukan orang kaya, bukan orang yang menumpukkan harta, tetapi kenapa mereka bisa hidup sepanjang masa, Teungku, tanpa ada keributan? Dan hana cre-cre, Teungku, hana meupeuteubiet kalimat gasa. Tanyoe inong, bèk hardik suami, suami pun bèk teunak peurumoh teungoh-teungoh malam. Nyoe bahaya that, Teungku. Dalam rumoh tangga 2026, kapeue tapeugah keureuja. Ladôm ureueng agam nyang teuteungoh warah tu. Nyan meutamong akai-akai Israel, nyang geujok peugah bahaya that Israel tu. Italeuek peurumoh tu kana degé that, kon sa dua jih, taleuek siribèe jih. Ka hék dalam kitab hana taleuek siribèe tu. Tapi nyang keudum bingkeng lakoe, taleuek siribèe keudekat. Hanjeuet meunan buat berbahagia. Kita sayangi mereka. Peue nyang peureulèe tapeugah? Tanyoe ureueng inong sigoe teuk. Enteuk kan, watèe geuéh malam lakoe, droeneuh neupura-pura éh. Ini trik ya. Nyoe bak droeneuh ureueng inong lôn peugah, ureueng agam hana geudeungoe, nyoe rahsia nyoe. Watèe lakoe ka, droeneuh kan awai droeneuh éh. Dudoe rugoe suami kan. Neupura-pura éh nyoe. Enteuk ka geuwoe suami, enteuk ka geuéh sampéng droeneuh. Hai nyan peureté lakoe-lakoe nyang meutamong woe rumoh. Beda nyang lakoe éh meunasah, nyan laén ceurita. Kan neutu'oh lakoe droeneuh ka teungeut pugoe lom, neutu'oh kan? Lagi bahan tu'oh, meuploh thon ka udép dua nyoe. Neu-eu jua asai ka musen genset nyang ka udép nyang mati ka teungeut kan? Nyang ureueng agam pada umumnya demikian, nyang ureueng agam teuka nyan ka bibit éh, kan? Umi, neujak bak suami droeneuh, neucok paleuet jaroe gobnyan neukalon tiga umi dua. Kalian berkacalah pada telapak tangan mereka, para suami. Neukalon, nyoe kan pernah dikisahkan oleh Rasulullah ketika Rasulullah melewati Madinah nyan, Teungku, di ujung Madinah nyan, dia mendapati seorang bapak-bapak, Teungku, geukalon lé Nabi, ru'oh hana idong, Teungku. Han henti-henti teubiet ru'oh bak muka, hék that. Neukalon lé Nabi, jaroe Pakon meunoe?" Neubalek lé Nabi, rhot ie mata Rasulullah. "Pakon meunoe jaroe droeneuh, Bapak?" "Ya Rasulullah, untuk memenuhi kebutuhan tanggung jawab saya kepada anak dan istri saya, tiep beungoh lôn mita nafakah, buet lôn jak phok batée. Lôn cok palée raya, lôn phok-phok batée keudroe lôn, maka jih jaroe lôn anco pak lagée nyoe, terkupas, Ibu, ya, ceplok." Maka senantiasa Rasulullah pun mencium telapak tangan beliau. Inilah telapak tangan yang nantinya kita temukan di syurganya Allah Subhanahu wa Taala. Bagaimana getirnya seorang suami mencari nafkah. Tapi droeneuh ureueng inong hana teupeue kiban geupeurlakukan suami tanyoe bak mita péng i luwa. Kita kan tidak tahu. Nyang tateupeue tanyoe watée geuwoe suami geupuwoe péng, nyan tateupeue nyoe. Watée hana geupuwoe péng, cobalah jangan kalian keluarkan kalimat-kalimat yang kasar. Kiban lakoe tanyoe nibak keureuja, pernah kalian bayangkan? Umpama, lakoe tanyoe keureuja bak PT atau bak pabrik atau bak sawit. Teulat tamong keureuja, idot lé toke oleh mandor. Inoe hana tamong keureuja, ka pike keureubon kah nyoe. Tiga gateuk nyoe teulat, bili ka keureuja. Idot-dot lakoe tanyoe i luwa, droeneuh hana teupeue. Nyan seupôt watée keuneuk woe, tiga lom geuteurimong upah teungku. Mak hana pinjaman BO, lôn bloe eungkôt-eungkôt BO keu peurumoh. Kita tidak paham, Ibu. Maka sayangilah mereka, ladang kalian menuju ke syurganya Allah itulah di ladangnya suami. Beuda sayang, watée hana, sama-sama hana. Brat lom ipat neuuji lé Allah Subhanahu wa Taala keluarga Fatimah binti Rasulillah bersama suaminya Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Coba kita perhatikan berbagai lika-liku dalam kehidupan mereka, semuanya bisa teratasi. Insya Allah tidak ada perang, Teungku. Uroe malam hana paké, Teungku. Saling memahami, saling menutupi kekurangan. Inilah idealnya rumah tangga. Meukawen aneuk miet jeuet, peutheun perkawinan na ureueng. Watée ketika berhadapan dengan persoalan, kita menyinggung tentang persoalan dalam rumah tangga kan, hana ureueng nyang hana soal dalam rumah tangga. Nyan negeri. Hana ureueng nyang meurumoh tangga hana soal, tidak punya masalah, itu tidak mungkin. Karena dunia ini diciptakan oleh Allah itu idealnya tempat masalah. Maka meunyoe na ureueng jak peugah, "Teungku, ulôn bék na masalah udeb lam donya jeuet." Salah tempat. Salah tempat. Mandum nyang udeb lam donya tetap menghadapi persoalan. Tinggal saja, kenapa diwajibkan kita untuk mencari ilmunya Allah Subhanahu wa Taala? Supaya kita bisa menghadapi persoalan dan keluar daripada permasalahan-permasalahan yang kita nyoe hadapi dalam kehidupan. Inilah konsekuensi dalam kehidupan. Hadirin yang berbahagia, watée teukeunang padum-padum droe Teungku deuk, Saidina Ali deuk, Fatimah, anak beliau Saidina Hasan dan Saidina Husain deuk di rumoh. Tapi tidak pernah, Teungku, tetangga-tetangga mereka tidak pernah mendengarkan suara-suara hardik, memaki. Hantom pernah geudeungoe. Sama mengerti, Teungku. Dan sering kita kisahkan tentang bagaimana dalam kehidupan rumah tangga Saidina Ali, Teungku. Bahkan, Teungku, maaf, poin-poin di dalam kisah-kisah keluarga Nabi nyan, poinnya, meunyoe tatem kutip salah satu di antara sekian banyak, maka akan kita dapati buah keberhasilan geutanyoe dalam kehidupan nyoe. Tidak akan ada masalah. Rezeki tigo na, tigo hana itu wajar. Tapi rezeki Allah janjikan. Sebagaimana tadi kan sudah kita singgung di awal pembicaraan kan, kita diciptakan Allah dan dicukupkan ada fasilitas dalam kehidupan. Demikian masalah rezeki. Kenapa kita harus takut? Allah neujanji dalam Al-Quran, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Hana nyang meulata ateueh rhueng donya binatang nyang mantong mumat-mat udeb ateueh rhueng donya deungoe illa 'alallahi rizquha, kecuali Allah geutanggong akan rezekinya. Keu geutanyoe teuk manusia nyang hana geutanggong? Mustahil, kon. Semua dicukupkan. Cuma pasang surut, tiga na, tiga le, tiga di, tiga hana sama sekali. Nyan benda tu'oh maklum dalam keluarga. Ni kalian ni konsep dalam kehidupan. Na BO harta, na BO makanan. Leubeh-leubeh nyoe teungoh musim boh drin kan? Nyang musim boh drin nyoe neubloe saboh, bék sampai icum bék tetangga, nyan bahaya tu. Geutôb pintoe rezeki laén lé Allah meunyoe sempat nyoe keujadian. Maka jameun kon meunyoe geutanyoe Aceh memang ka muphom adat ya. Watèe takheun kuah nyang ipot bèe jiôh. Eungkôt BO, beuleu kuah. Boh drin tabloe, tapeugah beuleu kuah encer, ka encer, tapeujôh-jôh sapo. Asai ka lheueh meurasa dulu. Meuhan Teungku, geutanyoe tanikmati kehidupan sementara ada tetangga kita yang menahan lapar, singoh geulakèe tanggong jaweueb lé Allah Subhanahu wa Taala. Bukan mudah-mudah, ya. Maka jih na BO, BO teusapo. Saidina Ali lam hana geumeuseudeukah, hai dengki, ya, hai dengki. Tanyoe lam na BO tameuseudeukah, lam na. Saidina Ali lam hana geumeuseudeukah. Contoh, contoh, ya. Saboh uroe neukheun lé Fatimah, "Suami lôn, Ali, aneuk tanyoe ka dua uroe ka hana geujok makanan. Nyoe na taibi-bi lé gob. Nyoe aneuk cucoe Rasulullah, cuba bayangkan." Kiban tapeugah teuma ka meunan keuteuntuan Allah Subhanahu wa Taala. Ilôn na lôn teubiet u luwa, tapi kan belum ada rezeki yang mau pulang ke rumah kita. Lôn na lôn teubiet lôn usaha tadi, tapi gohlom na. Ini ketentuan Allah, kita bersabar sajalah. Peurumoh pih hana dawa. Geukheun lé peurumoh, "Ali, neuteubiet hai u pasai, kadang-kadang na ureueng yue-yue keureuja, ureueng yue-yue bantu bak droeneuh, ibi upah, cukuplah untuk kita makan barang 2-3 hari." Gèt, lakèe idin Saidina Ali, "Fatimah, lôn beurangkat, com jaroe suami, lakèe doa bak Allah, beurangkat." Watèe geuteubiet Saidina Ali Teungku dari kejauhan, tiba-tiba Teungku na ureueng tuha nyang geumuhôi sidroe, "Ali! Dong ilèe!" Teuingat Saidina Ali lôn aneuk turi geuh nyan, soe nyan. Tapi Saidina Ali geudong. Geutanyong lé Saidina Ali, "Ada apa, Pak?" "Meunoe Ali, gata hana turi lôn, tapi lôn, lôn turi gata. Jameun lôn pernah lôn yue keureuja bak ayah gata, yaitu Ali, oh, peukheun, Abu Thalib. Lôn janji bak Abu Thalib, óh watèe lôn ka na pèng eunteuk, barô lôn bayeue upah keureuja. Tapi gohlom sempat lôn bayeue upah keureuja tersebut, ayah gata, Abu Thalib, sudah sampai janji dia kembali kepada Allah Subhanahu wa Taala. Maka Ali, uroe nyoe lôn barô na pèng. Bunoe lôn seutôt Ja'far. Ja'far itu saudaranya Saidina Ali, ya. Lôn seutôt Ja'far hana meurumpok. Maka gata Ali sah sebagai ahli waréh, lôn bayeue utang ayah gata bak gata. Geubayeue lah utang, taruh lah bahasa geutanyoe mi 100 ribèe. Bèk jeuet that 100 ribèe mantong. Ya, kita umpamakan dengan pèng geutanyoe di Aceh, 100 ribèe. Geukheun lé Saidina Ali, "Alhamdulillah, meunyoe meunan. Ali, selesai beuh. Lôn ngon ureueng chik gata, ngon keluarga gata tidak ada hubungan dosa akhirat, karena utang sudah saya bayar." Gèt, ôt nan beurangkat. Saidina Ali, nyan suami-suami carông. Tinggai nyan, peue tabloe? Tanyoe nyang meuteumé pèng lagèe nyan le Teungku. Nyang teuingat bloe buntut, bloe lumbôi, bloe chip, wéng boh ku inan. Ingatlah, anak istri kalian itu sedang memerlukan, ya, belanja, apakah untuk biaya sekolahnya, untuk biaya hidupnya. Geutanyoe suami tapoya-poya Teungku dalam ranah-ranah yang diharamkan oleh Allah, yang kena laknat droeneuh. Hana trép Teungku, meunyoe nyan peugantian suami membiarkan menelantarkan anak istrinya dalam kelaparan, sementara uangnya ada, dia pergunakan untuk makanan haram, untuk bloe chip, untuk meujudi Teungku, untuk neubloe narkoba. Cepat atau lambat kalian akan menghadapi penyakit stroke siteungoh maté. Han patéh tuléh nyan. Mandum ureueng nyang keunong stroke nyan peue nyan mandum kon cit meunan. Tapi bahaya, nyan ata nyang konsumsi dalam ranah haram itu, itu dimurkai oleh Allah karena menelantarkan tanggung jawab dan kewajiban kita kepada keluarga. Ka. Neuwoe Saidina Ali. "Assalamualaikum." Teuingat Fatimah kan? Ban mantong geujak kok ka geuwoe. Tanyoe keunan si model nam ikan? Nah, nah. Keuneuk jak keuneuk nyak mita péng-péng, rupa nyak duek lé rumoh. Gadôh nunggu na that-that teubi droeneuh. Neujak nyak mita péng, baru geuteubiet lakoe nyoe, ka geuwoe. Nyan keuh geunumpang gieng ureueng nyoe. Keupeue neuwoe lé? Baru neujak. Neujak julom, nyoe gohlom na péng bèk neuwoe. Bila peureulèe sibuleuen ju bèk neuwoe, meuhana péng. Ureueng inong nyoe. Ai, hinoe hana, hana. Ilang sa nyoe payah tateumé ureueng inong meunan hana. Ureueng inong nyoe cukup lagak-lagak. Gèt lom. Hai, beuna tunai teuma ilôn, ku hantom, udép hantom inong. Nyang turi nyang geulakoe droe. Kita peugah meunan, kheun lé lakoe, peue geupeugah lé teungku nyan. Bèk lé inong gob inong kèm tu cukup parah ka. Nyang ureueng agam nyang peugah, meusti keu lôn peugah. Ka. Geuwoe Saidina Ali, geubuka pintoe lé Fatimah. Suami lôn pakon ka neuwoe? Fatimah, bunoe na ureueng hôi bak jalan, ibayeue utang ayah lôn nyan 400 ribèe. Lôn woe lôn tanyong bak droeneuh, kira-kira apa yang lebih dibutuhkan dalam keluarga kita? Nyan nyang cut suami carông. Tanyong bak peurumoh lé peue nyang peureulèe. Bèk enti tanyoe keu Teungku. Boh manok saboh limpéng 100. Bagi maté banjir baroesa. Maté banjir baroesa saboh limpéng 100. Na péng 100 ribèe, tabloe ju boh manok saboh limpéng. Ngon crôb minyeuk tan. Maka kita tidak paham kan? Woe tanyong bak ureueng inong. Geutanyong lé Saidina Ali, kira-kira péng 100 nyoe nyang leubeh layak tabeulanja peue? Geukheun lé Fatimah, "Neujak droeneuh ju suami lôn u pasai, neubloe boh manok limong boh, neubloe campli 5 ribèe, neubloe bawang, minyeuk makan, perlengkapannya neubloe ju boh habéh 70 ribèe, beuna 30 ribèe tu. Nyang itu takubah ladôm," geukheun lé Fatimah. Oh, ka göt. Beudôh ju Saidina Ali beurangkat tu. Teungoh jak-jak nyan, tiba-tiba bak persimpangan, rupa ureueng tuha sidroe, paleng tuha, nyang meunoe geuduek mi. Nyang meunoe geuduek jaroe, Saidina Ali lewat. Jeuet lé Saidina Ali, "Pak, assalamualaikum." "Alaikumsalam, wahai Abu Hasan." Abu Hasan, abu ayahnya si Hasan, Saidina Hasan. Karena yang tuha Saidina Hasan, adiknya baru Saidina Husin. Ureueng syik bang yang berbahagia. Ditanyong lé Saidina Ali, "Putra, Pak, pakon sinyoe, Pak?" "Ali, ilôn ka peuet uroe hana lôn kalon makanan, Ali. Ka peuet uroe, meunyoe jadeh ilôn mata uroe bak uroe nyoe, Ali, berarti paih limong uroe lôn deuk hana makanan, Ali. Lôn lakèe bak gata ubena keumudahan, Ali." Peu kheueh Saidina Ali na geujak ceurita gobnyan leubeh deuk lom ka padum uroe, aneuk hana pajoh makanan? Hana, Teungku. Péng nyang na bak jaroe tanpa terasa, itulah hebatnya Saidina Ali, Teungku. Dermawannya Saidina Ali ketika hana. Na that nyoe untuk menutupi kebutuhan keluarga. Péng bak jaroe 100 ribèe nyan hana geuthèe, Teungku, geucok, geucok ngon 100 ribèe ju keu ureueng, bapak tuha nyoe. I bapak tuha nyan bagi 100 ribèe keu geuramah ju. Terima kasih. Sabab nyan hana taramah, Teungku, lé ureueng jok nyan, Teungku, pulang. Baik, dia tajok nyoe, nyoe, nyoe bukan, nyoe bukan. Hai na ureueng geutik péng lam cèlèng meuseujid, Teungku, lé geutik. Oh, mana jadi? Na model meunan lé tik hana jadi, Teungku. Hai godaan keu cukup bahaya kan. Geuramah di ureueng tuha nyan, "Alhamdulillah, jazakallahu fi ma ataitu." Nyan keuh macam teknik ureueng teuka. Bila peureulèe rhot ie mata dua aneuk inong. Ka selesai inan, Bu. Baru teuingat Saidina Ali, "Ya Allah, padahai bunoe ka lheueh peugah lé Fatimah, geuyue bloe campli bawang 2 ribèe teupung. Di péng hana lé péng, ya Allah." Tapi Saidina Ali geuwoe lom, Bu, gak tanyong, gak peugah, "Di péng hana lé, yo." Gak woe, Bu, lôn tanyong, meunyoe teukeudi kan, di jiwoe. Meunyoe teukeudi tanyoe jok péng lé peurumoh teuh, empat na péng Abu 100 ribèe, neubloe campli bawang itu, nyoe, nyoe, ka bacut, meunyoe makanan hana lé, Abu, neujak ju, nyak bloe. Nyoe tanyoe, buat tanyoe. Nyoe beutôi Saidina Ali jok meudum lé. Seudeukah. Saboh ureueng nyan meutinggai deuh. Keu peulih keu yue bloe campli. Peue nyang bak droeneuh ayah neujiwoe. Hana peue neupeugah neutijeuet nunggu, ha. Ka, lôn tanyong bak droeneuh, pakon Saidina Ali geutijeuet woe? Peue ka meuninggai? Pakon Saidina Ali geutijeuet woe, ya? Karena Saidina Ali geutu'oh peurumoh geuh kiban. Tanyoe pakon hana tajeuet woe? Tatu'oh eungkong di rumoh kiban. Kenapa sakai ini dia tepat tu? Geuwoe Saidina Ali neu, neu, umi, ba. Assalamualaikum. Mandum peurumoh, mandum peurumoh. Karena tadi kan udah ada perjanjian, geuteubiet, ya, bloe saka, minyeuk, segala macam kan. Mandum ureueng inong, watèe geubuka, nyan ka deuh gambaran lam ulèe, teungoh geutiji, lé lakoe ka geupuwoe. Ban geubuka pintoe, ureueng inong ka pasti jaroe mata bak jaroe lakoe keudéh. Sehat walafiat nyoe hana teupeue na. Geutanyong lé Fatimah, "Pakon neuwoe lom? Gohlom trok neujak keudéh?" Geupeugah Saidina Ali, "Gohlom, Fatimah." "Pakon hana neujak lé teuma?" "Péng hana lé." "Astaghfirullahalazim. Peue ka gadôh?" "Kon, Fatimah. Cuma, bunoe bak Sikha Raub na ureueng bapak-bapak tuha geumita seudeukah gobnyan. Geupeugah gobnyan peuet uroe gohlom geupajoh bu, Fatimah. Hana geuteumé pajoh makanan ka 4 uroe. Tanyoe ngon aneuk-aneuk tanyoe barô 2 uroe itamong keu 3 uroe Fatimah. Tapi bapak jih ka 4 uroe itamong keu uroe keulimong. Hai lôn theun lôn, maka péng nyan hana sadar lôn, lôn jok padum seudeukah aju bak bapak nyan Fatimah. Nyoe hana lé péng lôn jak u pakat, maka lôn woe lôn peugah bak droeneuh Fatimah. Fatimah hana karu-karu. Fatimah, na beungéh ya? Hana suami lôn. Beutôi, ikhlas gata, ridha, ridha suami lôn. Pakon gata hana beungéh teuh, sementara nyan satu-satunya harta yang kita miliki untuk mencukupi kebutuhan hari ini? Geukheun lé Fatimah, andai kata lôn keujadian lagée droeneuh hai suami lôn, lôn pun akan kujok melakukan hal yang sama, sama. Maka saya ridha, wahai suamiku, tidak masalah, nanti Allah akan menggantikan yang lebih baik lagi daripada yang kalian sedekahkan. Itu istri yang salehah. Ci geutanyoe, ci geutanyoe. Keuneuk jak u pasai péng hana lé. Meunyoe kuwoe takot prang Irak-Iran nyan. Alah kuwoe ju, kadang-kadang peurumoh droe uroe nyoe lagée Fatimah, teuh soe. Woe dik teuh. Nyan tek-tek dodok pintoe, ya, ya, galak, pui buka, puhan. Lagée nyan su ini buka pintoe, saja atu gerak langkah u likot. Silop-silop man ilée. Sabab memang ka pasti hana teumé cok, hana teumé cok kan. Ka tadong nyang peukeuteuh ureueng rumoh nyoe kan. Ban geubuka pintoe, ureueng inong tanyoe cumpang keuieng-keuieng, jeuet bak jaroe tanyoe. Hana neupeue sapeue kan. Engke, jih, memang hai teubiet sulen, hai, inong teuh lagée ié, geugana bantuk ikirém keunoe. Meunan jimoe. Bunoe péng nyan ka lôn seudeukah. Keu soe seudeukah? Na ureueng geupeugah inan ngon nyan, deuk geuh. Man ka na tadeungoe bak dakwah geupeugah nyang geuputéh malam nyan, ngon Saidina Ali, geuseudeukah mandum na deungoe-deungoe nyan. Mai ilong pucok jih mandum keu seudeukah nyan. Keu lé ureueng inong hantom kuteumé lakoe bangai di droeneuh. Peue lakoe mumang nyan. Droe teuh deuk gob nyak pumpeuen bangai. Meunyoe hana neuteumé tacok pulang péng nyan, droe-droe nyak ih meunasah, bèk woe rumoh geuh. Nyan model inong teungku mang ka 3 minggu keunong stroke nyan. Jadi bukan beda. Tapi neukalon ayah, kunci daripada apa yang telah kita kisahkan, nanti kita lihat apa ganjaran yang diberikan Allah Subhanahu wa Taala. Tentu saja di luar nalar, hai teumong lé akai pikiran Teungku. Tapi dengan iman, insya Allah akan terus bisa ada peningkatan iman dan kualitas di dalamnya, Teungku. Geubeurangkat lom, geukheun Saidina Ali kheun bak peurumoh Fatimah, "Kiban cara teuma nyoe hana péng, hana peue suami lôn neuteubiet lom aju u pasai. Asai ka tateubiet jih, ujak urat jak tapak nari, asai ka tajak teutap na raseuki." Nyan bèk tuwo-tuwo, ya. Asai ka na raseuki nyan sabé-sabé nafai. Urat jak tapak nari, ha, asai tatem jak sabé na raseuki. Nafai nyang mana ni? Nah, geubeurangkat lom Saidina Ali. Rupanya hinan geupeudeuh keajaiban, balasan daripada Allah Subhanahu wa Taala teungku luar biasa. Maka jih jeuet keu ureueng bèk kriet, bèk kriet. Ubé beda jok ju, Allah kaya dan Dia Maha Mengetahui, Maha Melihat. Lam detik keuneuk gantoe mudah. Kita dengarkan sejenak dulu riwayat nyoe belum selesai. Lheueh geuteubiet Saidina Ali, gohlom trok u pasai teungku. Gari jiôh ju geuhôi lé ureueng tuha laén tu. Ureueng tuha agak laén. Makna agak laén meunoe, hantom geukalon oleh, yaitu, Saidina Ali. Ureueng tuha nyan hana geuturi. Dari jiôh geuhôi, "Ali!" Bak jaroe ureueng tuha nyan seekor unta nyang cukup tari, cukup tari unta. Geuhôi ju. "Ali, ho teuneuk jak?" "Lôn neuk jak u pasai, Pak." "Ali, tabloe unta tu." "Tapi lôn hana péng, Pak." "Tabloe ju keu gata, Ali, neueu unta kok lagak nyoe." "Hai, memang lagak, tapi lôn hana péng, Pak." "Tabloe ju, lôn bri murah keu gata." "Hai, Pak, keupeue murah, lôn hana péng." "Tabloe ngon cara utang." Ya, nyoe neusimak beugöt, Umi, beuh. Nyoe neusimak beugöt. "Tabloe ngon cara utang." "Oh, jeuet, Pak." "Jeuet." Lafal lah. Ka ijab kabul, bloe, yaitu bloe Saidina Ali dengan cara utang, geumutang. Padum hareuga teungku? 150 juta. Ingat ya, 150 juta. Unta cukup lagak. Geupeugah lé bapak, "Ali, meunyoe tajak u pasai taba aju unta nyoe, siapa tahu nanti kan na ureueng lakèe bloe teungku." "Oh, Ali." "Oh, gèt, gèt, Bapak." Geuba lé Saidina Ali teungku. Gohlom trok u pasai. Meurumpok saboh persimpangan, dari kejauhan leumah lom sidroe ureueng tuha teuk. "Ali! Tari that unta!" "Nyoe bapak lôn nak peubloe." "Tapreh, preh lé, preh lé, preh lé." Bujak lé ureueng tuha nyan. "Ali, padum tapeubloe?" "Hai bunoe bapak, lôn bloe 150 juta." Hinoe peulajaran ayah. Bak tameukat jeuet peugah pangkai. Keujeuet bunoe droeneuh putra ni neng geuh. Lagèe ureueng preh Prabowo trok keunan lagèe cicak maté bunoe. Ipan deungoe dakwah, keurigét. Oh, piôh. Deungoe dakwah beusigap lagèe manusia ka keunong sutrom, bèk lagèe kuda takengon. Tanyong bak droeneuh, ayah, tanyong bak droeneuh. Nyang keuh meunyoe neudeungoe kisah Teungku, meunyoe memang hana beutôi-beutôi, meunyoe teumayang droeneuh. Lagèe ureueng gadôh kartu BLT kan? Oh, cam ramah ayah ka. Buka, buka, buka. Kembali di kisah bunoe lé. Lôn tanyong bak droeneuh, bak tameukat jeuet peugah pangkai. Ubé nyang ka tabeuet-beuet bak gurèe-gurèe geutanyoe sering disampaikan, bèk tapeugah pangkai, Teungku, kan. Ternyata peugah pangkai bak meukat itu jeuet. Jeuet, Teungku. Pakon cit gurèe tanyoe geupeugah han geubi peugah pangkai? Cit meunan sepakat ulama, Teungku. Karena kenapa? Dit tateumé ureueng nyang jujur. Ureueng keubanyakan sulet bak peugah pangkai, maka bak sulet nyan hak jatah gobnyan modal nyang halal, watèe geupeubloe meujampu lah deungon hareuem sulet bunoe. Bèk meujampu nyan, maka meunyoe han ék tajaga, tidak sanggup kita untuk berlaku jujur, lebih baik tidak usah diberitakan, kan meunan? Jeuet peugah pangkai, jeuet. Geupeugah lé Saidina Ali, "Lôn bloe 150 juta, Pak. Cuman padum neubloe keu droeneuh, hai, beuna raseuki lôn bacut, Pak, dan droeneuh pih beujeuet keu raseuki." Geukheun lé bapak nyan, "Lôn bloe unta nyoe, Ali, 250 juta." Kheun lé Saidina Ali, "Pak, han meuhai that, Pak, han, han meuhai. Karena apabila lôn bèk u pasai unta nyoe ibloe lé gob 300 juta, arti jih lôn na untông 50 juta. Keu gata na untông 100. Alhamdulillah, han brat droeneuh, Pak. Han, insya Allah han brat." Jadilah transaksi jual beli, selesai persoalan, Bu. Saidina Ali geumat péng 250 juta. 150 juta kita tahu bahwa itu modal orang. Tadi kita kan transaksinya dengan cara utang. Artinya, péng 150 nyoe atra gob. Gob ibi kepercayaan keu geutanyoe. 150 nyoe atra gob, pulang atra gob. Maka oleh Saidina Ali Teungku, geubeudôh ilèe geujak seutôt ureueng tuha bunoe untuk geujak pulang modal 150 juta. Itu adalah konsekuensi dalam agama. Itu adalah peraturan yang mesti dijalankan kita yang berniaga. Gob watèe ka peucaya geutanyoe ka ijok modal, bèk modal-modal sigoe ngon ureueng gadôh. Peue le keujadian, Teungku. Tanyoe meunyoe jak lakèe-lakèe bak gob mangian, Teungku, pakai jurus uleue, takue meunoe-meunoe, takue angka. Neubantu, neubantu. Hana péng, neubantu. Ka meulai tadi bacut. Nyoe meuhana neubantu, hana kutupat jalan neubantu. Watèe phôn memang nyan, Bu, iték-iték angsa, ulèe-ulèe pinjam ju dia. Watèe bayeue dia payah plueng. Gata meuramah, ini pikir droen mangat dah, Teungku, bak perkara utang, ha, gata teruskan dalam perkara utang nyoe, Teungku, sampai tu geupeugöt penjara lé Allah. Geucabut roh geutanyoe, geupasoe lam penjara nyan, sampai maté ureueng. Makanya kena neukalon droen, pakon hak utang piutang harus disegerakan. Na ureueng, Teungku, nyang meukumat utang, geujak bak ureueng nyang mutang bak gobnyan watèe meuninggai, geukheun lé nyan, Bu, meunyoe hana geubayeue utang lôn, bèk neutanom. Nyan göt ureueng nyan, Bu. Ureueng nyan göt. Meunyoe hana geubayeue utang lôn, bèk neutanom jeunazah. Göt nyan. Daripada neusegerakan neutanom, Bu, ageup. Menderita, menjerit jeunazah nyan, Bu. Geutanom sedangkan dalam status terhutang ngon ureueng laén. Nyoe ingat nyoe. Bak perkara utang, siribèe nyan, Teungku, meukumat lam penjara, geuadeueb lé Allah. Bak perkara utang. Makanya bèk watèe lakèe utang, leumiek takue. Watèe bak giliran bayeue payah plueng keudéh. Teutap lé gob lé ho ka awak nyoe. Ipike lé gob gobnyan geuneuk mutang, padahai geuneuk tunggè utang, ureueng mutang kan panjang. Neutanggong di akhirat, ayah. Nyan keunoe nyoe persiapan-persiapan untuk sambut Ramadan. Nyoe tanyoe nyang ka lôn sebut mandum, mandum kita selesaikan supaya bersih tubuh zahir, bersih tubuh batin. Sambutlah bulan yang bersih dan suci. Ureueng chik bantuan yang berbahagia. Neubeudôh Saidina Ali karamallahu wajhah, nyak seutôt bapak tuha bunoe teungku. Neupulang péng, neukalon kalimat. Bapak, lagot unta 250 juta. Alhamdulillah, Pak, nyang pat péng, Pak. Padum ka, peue 150 kon. Padum cit 250 juta jok, Pak, Pak. Geukheun lé bapak, Ali kok 250. Bunoe kan perjanjian jual beli kita, transaksi kita itu, ijab kabulnya 150 Ali. Beutôi, Pak. Karena nyoe adalah modal droeneuh, neupeucaya keu lôn. Maka bèk lôn nyang tentukan keuntungan nyoe keu lôn mandum bèk. Duek nyang neujok lé droeneuh, Pak, lôn pajôh. Nyan ureueng mita jalan haleue tu. Walau idéh bunoe watèe jeuet, nyan tacok ka haleue tu ya. Tapi beuleubeh haleue lom bui teupeue lé ureueng peumodal. Cok, Pak. Duek nyang neujok lé droeneuh, duek nan keu lôn nyang haleue lom. Ali, haleue Ali 100 juta keu gata. 150 ata lôn. Gèt, selesai persoalan lôn. Ka. Neubeudôh Saidina Ali geujak u pasai geubloe bacut-bacut sapeue keperluan-keperluan di rumoh tu. Péng bak jaroe uneun, beulanja bak jaroe wie. Geuwoe Saidina Ali u rumoh. Perhatikan ibu. Assalamualaikum. Ban geubuka pintoe lé Fatimah, geukalon beulanjaan kok beliau. Péng boh jai bak jaroe. Fatimah teungku. La ilaha illallah Ali. Thom lumpo lôn nyoe. Beulanja le that Ali kok. Nyoe, péng kok beliau pane, Ali suami lôn pane nyoe. Tanyoe ureueng nyang beumeunan. Asai iwoe lakoe nyoe iwoe leubeh-leubeh bacut, nyang bubek tem teungeut nyoe. Yue duek lé lakoe, pat-pat jaweueb. Peue nan muka eh? Bèk neupeue, Umi, ini tugas kalian. Bèk neubiarkan teungku atra hareuem ipuwoe lé suami, kalian biarkan untuk kalian berikan makan kepada anak-anak kalian. Singoh reuloh mental aneuk. Reuloh kehidupannya, kalau kita biasakan kehidupan mereka dengan mengonsumsi, yaitu makanan yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ingat, makanya di puwoe péng le lé suami tanyong, watèe hana geupuwoe péng bèk tanyong. Nyan peureulèe kunci sukses dalam kehidupan. Meunyoe hana péng, saba lakoe meunyoe na péng geupeugah hai jong bu. Kecuali kita kalau lakoe geuleunteu nyan laén cerita. Na tu, Bu. Watèe na teutap na, watèe hana bèk jeuet keu karu, Umi, nyoe nyang peureulèe keuneuk peugah. Hadirin yang berbahagia. Lheueh neuceuritakan bacut lé Saidina Ali, neukheun lé Fatimah, "Ayah lôn na geuteupeue nyoe Ali?" "Gohlom Fatimah." Neupeugah bak ayah lôn ilèe. Lôn yo, lôn péng jajan, takot timbul fitnah. Takot timbul fitnah. Geubeudôh Saidina Ali jak meurumpok ngon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Trok keudéh, dari kejauhan, Saidina Ali ka deuh neukalon Rasulullah di dalam majelis ilmu. Beliau tengah mengisyarahkan kisah-kisah dulu. Na sidroe ureueng inong, nyoe Rasulullah geuceurita bak para sahabat, apa? Rasulullah geuceurita bak para sahabat. Sidroe ureueng inong teungku tiba-tiba neujak bak Rasulullah. Neupeuleumah jaroe ureueng inong nyan. Saidina Ali dari kejauhan teungku, gohlom trok keunoe. Ya, Rasulullah teungoh neuceurita nyoe. Neupeugah lé Rasulullah, "Na trok ureueng inong sidroe bak lôn." "Peue jak peugah, ya Rasul?" "Jak peuleumah jaroe." Maksudnya, jaroe ureueng inong nyan reutak teungku, maaf ya, maaf. Lagèe takalon tanoh iba lé banjir nyan kan na. Watèe jitot lé mata uroe, dia kan cerah. Cerah kan, petak-petak meunan cerah. Meuparèt-parèt. Nyan lagèe nyan cerah jaroe ureueng inong nyan. Geutanyong lé Rasulullah, "Pakon bisa lagèe nyoe jaroe droeneuh?" "Ya Rasulullah, beuklam lheueh lôn seumbahyang tahajud, lôn meudoa untuk keselamatan kedua ureueng syik lôn, baik ayah atau ibu saya yang telah lama meninggal dunia. Jadi, lôn seumbahyang tahajud, lôn baca Al-Quran, lôn éh. Dalam lôn éh nyan, lagèe-lagèe geupeudeuh lé Allah antara syurga dan neraka. Maka lôn teuingat, apakah orang tua saya ada di neraka atau kedua-duanya di dalam syurga? Maka lôn treun hinan na saboh tangga, lôn meunuju ilèe bak leumbah neraka. Lôn kalon, mak lôn geumat eungkôt sie teungku. Eungkôt sie saboh jak ubé nyoe, Ija sikrek. Mak lôn geupot-pot su-uem lam neuraka. Maka lôn jak bak mak lôn bak tanyong, "Mak, pakon droeneuh lagèe nyoe geuadeueb lé Allah? Pakon droeneuh nyoe sagai nyang na ija sikrek ngon eungkôt sie?" Geuseuôt lé mak gobnyan bahwa masa lam donya seumu udeb gobnyan nyang geurumpok meuseudeukah di jalan Allah, itulah ija brông sikrek teungku geujok keu ureueng ngon eungkôt sie sikrek. Maka nyan keuh geubalah lam neuraka teungku, karena keuh nyan ureueng meulimpah harta. Bahkan istrinya sering menghalangi suaminya untuk bersedekah di jalan Allah. Geuadeueb lé Allah teungku, kikir. Itu sebab kan, kak nyoe geutanyong bak mak geuh, "Mak, meunyoe droeneuh lagèe nyoe kondisi kan, ayah bagaimana? Bagaimana keadaan ayah? Coba engkau lihat di dalam syurga. Kemungkinan besar ayahmu itu dibalas Allah, yaitu dengan syurganya Allah Subhanahu wa Taala." Ibeudôh aneuk gobnyan lé inong nyoe teungku, beurangkat lam syurga. Ayah gobnyan sibuk teungku, teungoh geujieb ie krueng Al-Kausar nyang dijanjikan Allah ureueng-ureueng nyang meurumpok balasan singoh meurumpok jieb ie teulaganya Rasulullah, ie krueng Al-Kausar. Teungoh geujieb-jieb nyan, geujak aneuk gobnyan lé inong, "Ayah!" "Oh, aneuk lôn, tapiôh nyak." "Peue neupeugah ayah inoe?" "Nyoe keumunoe balasan Allah nyak. Mangat that ie nyan, nyan tajieb nyak göt. Puléh grah, tapi teulom-lom, ilakèe lom, mangat that taci jieb nyak." Itu mai jieb lé aneuk gobnyan. Teungoh geujieb nyan teuingat keupada mak gobnyan lam neuraka. Ikheun lé aneuk gobnyan, "Ayah, han teuingat keu mak droeneuh?" "Teuingat, ya." "Cuma kiban tapeugah teuma mak kah watèe kupeugah lam donya bèk meunan, singoh meulawan ngon Allah, geuadeueb tanyoe." Hana deungoe. "Padum goe lôn keuneuk sie keureubeuen itam lé mak kah. Padum goe lôn keuneuk meuseudeukah lam Ramadan, itam lé mak kah. Padum goe keuneuk sie kaméng bak 17 Ramadan di Nuzulul Quran, itam lé mak kah. Tapi-tapi mak kah jeuet penghalang. Itulah azab Allah pada hari ini dia rasakan." Geukheun lé aneuk gobnyan, "Ayah, walau bagaimana dia ibuku, Ayah. Droeneuh ayah lôn jih mak lôn. Ayah, neubi idin ya lôn cok ie krueng nyoe beu. Bèk lakèe bak lôn, nyoe keuh ata lôn, nyoe ata Rasulullah." Geutumbok ju lé aneuk gobnyan ie krueng Al-Kausar nyan, geupeuplung. Geupeuplung keudéh lam neuraka. Meurumpok teuk mak geuh, "Mak, neujieb ie padua aneuk nyoe, ie krueng teulaga Al-Kausar, mak. Neujieb." Geupeujieb lah deungon jaroe nyoe deungon buah. Ban geupeujieb meunan beungèh Tuhan. Beungèh Allah teungku, keunong kutok jaroe nyoe, maka crah neubi lé Allah, karena ureueng nyang berani melanggar daripada ketentuan dan janji Allah dan janji daripada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watèe nyan keuh reutak jaroe nyoe, bicah teungku, geumeungadu bak Rasulullah. Neupeugah lé Rasulullah, "Meunyoe nyan adalah niat baik baktimu kepada orang tua, maka biarkan saya memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa Taala." Rasulullah pun memohon ampunan kepada orang yang gemar bersedekah. Toh bersedekah teungku, tanyoe aneuk geukira sedekah, cok ie nyoe tajak jok ureueng syik. Maka lam donya, tanyoe ureueng syik taneuk jok péng keu aneuk, neuniet sedekah. Ayah, taneuk jok jajan sikula keu aneuk, neuniet sedekah. Taneuk jok péng beulanja keu peurumoh, neuniet sedekah. Neusibu tanaman, neuniet sedekah. Neubi eumpeuen, neubi makanan keu manok, eumpeuen manok, neuniet sedekah. Neubi makanan keu miong, neuniet sedekah. Maka Allah akan membukakan beribu-ribu pintu nikmat dan pintu rezeki dalam kehidupan geutanyoe. Nyan ingat. Apapun, peue saja nyang teuneubot, niet sedekah, niet sedekah. Nyang pertama, geutanyoe nafkah keu peurumoh itu wajéb. Nyang keudua, lam wajéb nyan taniet sedekah, dua boh jalur meuteumé teungku. Ureueng syik ban tuha ayah nyang berbahagia. Teungoh geuceurita nyoe lé Rasulullah, lheueh geumeudoa bak Allah, tiba-tiba jaroe kak nyoe teungku na tungkat Nabi, tungkat Nabi keuh kan. Ka lheueh lôn lakèe bak Allah, tamat tungkat nyoe lé gata. Geumat lah lé kak nyan meunoe teungku, dengan sentiasa iteubiet cahaya. Tungkat Nabi mengeluarkan cahaya yang dapat menyembuhkan sakit telapak tangan ureueng inong bunoe. Ureueng syik lôn. Lheueh geukisahkan oleh Rasulullah, Saidina Ali pun datang mendekat. "Assalamualaika ya Rasulullah." "Waalaikumsalam." "Ali, tersenyum that uroe nyoe," kata Nabi kan. "Ya Rasulullah, uroe nyoe ajaib, Allah geubri rezeki buet jai keu lôn." "Oh, meunan. 150 juta nyoe, Ali." Rasulullah pane na padum? Bak Nabi hana padum. Karena apa yang diketahui oleh Nabi, apa yang diungkapkan oleh Nabi, apa yang dikerjakan oleh Nabi itu merupakan wahyu daripada Allah Subhanahu wa Taala. Nabi hana peujarang-peujarang droe. Kiban nyang geuyue lé Allah meunan geukeureuja. Maka geutanyong lé Rasulullah, "Ali, soe nyang peubloe unta keu gata?" Geukheun lé Saidina Ali, "Ya Rasulullah, Allah dan Rasul-Nya yang lebih mengetahui." "Bèk göt, ya Rasul, bèk lôn jaweueb. Engkau sendirilah yang memberikan keterangan-keterangan terhadap apa yang saya alami." Geukheun lé Rasulullah, "Ali, na taturi gata nyang peubloe unta nyan bunoe?" "Hana, ya Rasul, bahkan wajahnya belum pernah saya lihat di seputaran Makkah atau Madinah, hana pernah lôn kalon. Wajahnya itu agak ganjil." Geupeugah lé Rasulullah, "Ali, itulah malaikat Jibril yang diutus oleh Allah Subhanahu wa Taala." "Malaikat Jibril, ya Rasulullah?" "Nyo." "Man unta pane geucok?" "Unta dalam syurga sebagai balasan daripada Allah terhadap sedekah 100 ribèe nyang gata jok keu ureueng geumadé." Mudah kan bagi Allah? 100 ribèe geujok dengan apa, ikhlas, geugantoe lé Allah dengan saboh unta dalam syurga. Ketika kita membutuhkan, Allah kan Maha Mengetahui, Alimul Ghaibi wasy-Syahadah. Semua diketahui oleh Allah, tidak ada yang luput dalam pandangan Allah Subhanahu wa Taala. Maka, neukirimlah malaikat Jibril neuyue cok unta nyan perantaraan, geuyue peubloe ngon cara mutang. Geutanyong lé Rasulullah, "Ali, na tatusoe nyang bloe unta bak gata?" "Hana, ya Rasulullah." "Malaikat Mikail itu diutus oleh Allah Subhanahu wa Taala." Inilah cara Allah membalas apapun yang kita infakkan di jalan Allah, tentu ada balasannya. Hadirin yang berbahagia, maka dalam hal tersebut, nuansa Ramadan, ketika geutanyoe ka bersih, maka marilah sama-sama kita ikuti seruan, ajakan, tuntutan daripada agama Allah Subhanahu wa Taala. Hai ureueng-ureueng nyang tapeugah droe teumeuiman, Allah wajibkan kepada kalian puasa Ramadan. Kama kutiba alal ladzina min qablikum, karena puasa kon keu gata phon. Keu soe cit? Keu ureueng sigohlom gata itu sudah diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Hari ini giliran kalian. Untuk apa? Puasa ini ialah nantinya untuk memperoleh titel takwa di sisi Allah, la'allakum tattaqun. Maka hadirin yang berbahagia, menyangkut dengan puasa Ramadan, tapeugah bacut sapat mantong, yang penting-penting dalam puasa Ramadan ialah sigohlom tamong Ramadan ada hari istimewa di Aceh. Ini coba didengarkan ya kepada saudara-saudara kita yang di mana pun kalian berada. Apakah kita orang lokal Aceh atau memang di seluruhlah penjuru bumi Allah yang kalian mendengar dan memahami kalimat penyampaian tersebut ya. Tolong ingat, ada hari istimewa. Udah menjadi tradisi adat di Aceh.